Инньэ гынан Илья Михальчук оннук маннык диэн онно-манна суруйаллар гынан баран мин саныырбына сүрдээх үчүгэй киһи быһыытынан даҕаны үлэһит да быһыытынан кини буолар биһиэхэ обкомолга хаһаайыстыбаннай чааспыт тойоно этэ отдел буолааччы Онон буоллаҕына ити ханнык эрэ периодка бу биэрэс педагогтан манна илии олорон кэпсэппит да буолуохтаахпыт, көрсүбүт да буолуохтаахпыт. Онтон ити өргүөттэр тустарынан этэр буоллахха, Өргүөтү тойон манна Партия коммунистическай секретарынан үлэлии да сылдьан, уонна баһылык бастакы олбуйааччытын да сылдьан, күүрдээх үлэһит уонна бэйэтэ туспа ауралаах уонна туспа бэлиэ дьоннордоох нэһилиэгинэн ааҕабын. Олору бэйэҕит толкуйдаан көрүҥ, Клавдий Захаров диэн уол Биһиэхэ оттон сүрдээх тустуук киһи баар этэ. Ол Арсентий Афанасовы кытта ыҥырыы таһаараннар мин манна үлэлии сырыттахпына биир сыл Хеттонга хири от охсорго эбэһээсти ылынан үлэлээн турабыт. Итини мин бу холкуоска биригэдьиирдээх буолан билэбин Хеттонга диэн трактор охсор охсута. То есть ол үтүө оҕус тракторист буоллаҕына. Биһи трактористарбыт Уйбаан билэр буолуохтаах, аты үксэ дьонон кайанан хааланнар игинтэ бытаан оҕус буолааччы. Итинник үлэһит холобура дьоннордоох иринэн холобурун дойдунан ааҕабын. Онтон ити мин горный инженер да буоларбын геология сыһыаннаах буоларбын ити коллегам диэбититтэн Баларсевич үөрэбин. Баларсевич бэйэтин билэр киһим. Маннаттан партийнай актив көҥүн элбэхтик үлэлэспит киһибин. Ону буоллаҕына быйыл ити биһиги кинигэ таһаарар сылдьыбыт Алроссаҕа үлэлээбит Үһээ Бүлүү дьонун эркэтин туһунан. Ол онно Кини туһунан оттон мин элбэхтик көрдөөн онуттан ол үлэһит периодун кини кэргэнэ эмиэ ити нөһүгэннээх табаарыс буолар. Ол ыйдыннар өссө билсибит курдуктар. Онон иккиэннэрин туһунан ити кинигэбитигэр биһи эмиэ киллэрээри сылдьабыт. Оттон ол кинигэбит этэҥҥэ таххан эмиэ маннык презентацията буоллаҕына ол туһунан кэпсиэхпит. Үрдээх элэккэ уонна үрдээх үчүгэй киһи быһыытынан мин Балык ааҕабын, народнай киһи этэ. Уонна ол үлэлии сылдьан биир дьиктиргээбитим диэн Өргүөттэн элбэх киһитэ промышленноска быстыбыт эбит уонна көмүс хостооһунугар эмиэ элбэх үлэлээбит эбит. Ити Баракаанын өргүөтүнэ. Ой дьамык буоллаҕына ити ким ити билигин ыллаабыт кыыс Люба Дмитриева туга эһэти буоллаҕа буолуо аҕата ду аҕата ду а Василий Васильевич диэн этэ ол кини аҕата эмиэ итилэлээбитин туһунан эмиэ тон ирдэһэн буламмыт ол алмааска үлэлээбиттэр ахсааннар респектэри киллэрбиппит. Онон өргүөт итинник кэрэ үтүө дойду диэммин мин бэйэм ити сыаналыыбын. Онтон бу кинигэ туһунан эттэххэ сынан даҕаны туоҕа. Бу кинигэни мин аахпакка да сылдьаммын улаҕастык этэбин. Бу олус наадалаах уонна бириэмэтигэр хаама сөптөөх кинигэ тахсыбыт эбит. Өргүөттэр дьоллоругар Биэрэс Пиденов курдук киһи баар буолан бу кинигэ айыллан бу таххан кэнчээри чэккэ үүнэр көлүөнэҕэ үрдээх үлэлээх үйэлээх бэлэх оҥоһулунна диэн ааҕабын. Тоҕо диэтэххинэ билиҥҥи ыччат бэйэтин бу биир өттүнэн билэ сатыыллар. Ол гынан икки өттүнэн билэр кыахтара ол. Тоҕо диэтэххинэ билэр дьон үгүстэрэ барыталаан хаалбыттар. Сорохторо буоллаҕына кыайан кэпсээбэттэр. Онон бу Биэрэс Петровна курдук дьоннор баар буолан урукку көлүөнэ кытта аныгы көлүөнэни сибээскэ сылдьалларыгар биһи баспытыттан атаа тыла махтанабыт Биэрэс Петровна. Ол комсомолтан куһаҕан дьон тахсыбатахтара, комсомолтан бары үүнэн сайдан бу кинигэ биэс сылдьан эттэххэ, саха комсомолун 100 сылыгар оттон сөп түбэһиннэрэн тахсыбыта эмиэ кини бу эдэр сэнэ хааһыгар комсомолугар бэлэҕэ буолуо диэбит. Ол буоллаҕына биир өттүнэн Өргүөт бу үөрэҕирии бастакы остуол аһыллыбыт сирэ диэн биһи билэбит Өргүөккэ. Ону сүрдээх прогрессивнай дьоннордоох, баай дьоннордоох буоланнар, кыахтаах дьоннор баар буоланнар, бэйэлэрин дьиэлэрин уонна хаччыларын сиэттэрэлээн тураннар, маҥнайгы оскуоланы быыһаа Бүлүүгэ Өргүөккэ аһыллыбыт. Онон үөрэҕири хаҕаламмыт сирэ Өргүөт диэтэххэ даҕаны араа ымыйа буолбата буолуо диэн. Онтон уонна оттон этиэххэ наада инникитин даҕаны Өргүөттэн биһи кэтэһэбит. Син биир бу иһиттэн үчүгэй дьоннор үчүгэй спортсменнар, үчүгэй артыыстар, үчүгэй суруйааччылар атахха туруохтара диэн ол олорго Биэрэ Спиридоновна суолдьут сулус, үйэр сулус буола сылдьан өссө даҕаны айа-тута турдун, өссө даҕаны элбэх кэрэ хоһооннорунан, ырыаларынан, кинигэлэринэн биһигини үөрдэ-көтүтэ сылдьыахтын, доруобай буолуохтун диэн. Георгий курдук дьоннор Үөһээ Бүлүүнү наһаа киэргэтэллэр, дириҥэтэллэр. Үөһээ Бүлүүгэ барбыт дьоннор баалларыттан баар буоланнар диэн этиэххэ наада. Үөһээ Бүлүү мин холобура бу оттууну сүөһү ити Гаврил Кысалбайков, Николай Бойлохов, Мария Константинова, ити Семен Руфов, ити Иван Спиридонов. Хаһыран баран киһи туохтура Иван Семенов киһи хаһыран баран барытын дьэ дириҥник ырытан көрөр эбит. Ол оннук олох оҕобойдаах дьоннор эбиттэр ама санаатахха. Ити эһиги буолла былыр былыргаттан дьэ ити хэбиэскэ бириэмэҕэ дьэ ол партия дьэ ол барытын дьэ хаба баттаабыта иин дьэ оннук маннык иин диэлэ эмиэ орботун ылбаппын ээ. Тоҕо диэтэххэ бу киһи ис туругар баар буоллаҕына отой туохха да кыаттарбат. Ханнык да политикаҕа даҕаны, ханнык да салайааччыга даҕаны ол үөһээ бүлүүлэр ити ити ыһыахтарыгын өйдүүлэр. Ол өһөбөскө бирэма, конечно, билиҥҥи курдук итинник помпезный ыһыахтар буолбаттар этэ гынан баран, о оччолорго, оччолордооҕу оһуохайы, хаамара, тиитээрэ, лоттуосап, ити ырыа баар, эһиэхэй Маарыйа, билигин да кулгаахпар баар буол. Аны буолан дойдубар ити эһиэхэй Балбаара диэн мин таайым мачаахтыыр баһылайа. Ол быысыкайкаан арбайбыт алааһы кыыс Ол түһүлгэ быыһыгар сылдьаммын, ол сылдьар оһуохайга туох баар дууһабар, туохпар, санаабар барыта иҥэн хаалбыт эбит. Ону ол эти дойдум тыыныгар диэҥҥэ ойуускай сүүс ол санааларбын ыһыахха үс ойуунускайынан сарайдаан ол ыһыахтары хоруйбут олоҥхо курдукту, оһуохай курдукту хоруйбутум баар. Ону бу дириҥ бастабылынан ол көлүөнэлэр представителлэригэр диэн бу саамай бэйэбэр сүрэхпэр чугас харгы ханаалар диэн кинигэни бэлэхтиэхпин баҕарабын уонна манна бурдук диэн бэйэм бэйэбэр сыһыаннаах атын дьоҥҥо буолбатах. Охто-охто турбут олоҕу ырыҥалыыр, олоххо бүдүрүйбүтү окумалыттан өйүүр. Охтон турбатах, олоҕу билбэтэх оҕочоос курдук оройун тарпалар. Итирдик итирдик хоһооннор бааллар. Олоҥхобунан, оһуохайбынан ураты тыыннаах омукпун, тоҥ дойду тоһуттар тымныытын тоҕута силэйэн, толлубакка сылыппыт дьоһун удьуор дуулаҕа санаатын ыһыктыбакка дьолу уһансабын. Халлаантан түһэри кэтэһэн, хантайан олорон хаалыма, хаамаайы дьону үтүктэн, хаһан да үлэттэн тэйимэ. Уонна бу дьэргэ туһунан кинигэбин эмиэ Георгийга дириҥ убаастабылынан, ытыктабылынан бэлэхтиэхпин баҕарабын. Дьэргэм дьэргэ кустуга, дьикти кэрэ сырдыга, Ыраас санаа сахтаҕа, ырыа буолан куустаҕа, дьиэрэҥ тэбэр оҕо саас дьэдьэн сыттаах илиитэ, хоһоонунан олорор хонуулар бар сиэттэҕэ, дьэргэҥ дьикти сырдыгын дьээрэ ыллаа диэтэҕэ. Наһаа үчүгэй олоҕааҕар билигин биһааҕымыз Мин биирэппит аҕай бу соторутааҕыта биһиги уопсайынан бу ыйга киирэн баран биһиги поэзия хонуутугар наһаа хаамтыбыт, үөрдүбүт-көттүбүт. Ол курдук манна ким Семен Рубов улахан убайбыт Чаҕыл Хааспыта диэн наһаа үчүгэй тэрээһин буолан ааспыта. Онтон эмиэ бу олору биэрэ сүттэҕинэ ол ону аһылгыыр курдук. Кини туйа хатара ачытабын диир курдук. Күлүктээх үчүгэй биэчэрэ ааспыта, онон дьэ биэрэспитин өссө баҕарыахха. Народнай суруйааччы буоларга туруйалар. Тэрийэр библиотекаҕа эмиэ мин бу бэйэм ааппыттан барыгыт аатыттан махтанабын. Күндү доҕоттор, Вера Спиридоновна үгүс хоһоонноро кини Дьокуускай куоракка олордоҕуна Дьокуускай куорат мээрин солбуйааччыннын үлэлии сырыттаҕына уонна Дьокуускай куорат киин уокуруктара Дубинскай, Октябрьскай уокуруктарынан сыспатын бэрт олору салайан олордоҕуна тахсыбыттара. Дьэ дьикти баҕайы. Дьэ хаһаайыстыбаннай үлэ буолла барыта. Ол куорат иигэ-аһааҕа диэн бырастыы гына эттэххэ диэн иэдээн буоллаҕа дии. Аны биһи муттаххай бараммыт. Ити бээһээ сайа биэриитин көрдүгүт дии. Ити баһылык бу дойдутугар Үөдүгэн нэһилиэгэр баһылык дьааран туох да дьаххайын хоруйда. Мин итинник күүстээх үлэҕэ сылдьан суруйар дьоннорго сүрдээҕин сүгүрүйэбин, кинилэри наһаа ытыктыыбын, убаастыыбын. Оттухай бороҥ оҕолор Үөһээ Бүлүү ити кэлэр норуодунай суруйааччы таһырдьа тэҥҥэ буоллаҕына. Кини хоһоонноро билигин сайа эрэ хоһоонноругар арыый аҕай киирбэттэр. Оттон прозатынан билиҥҥи кэм прозаиктарыттан таһыччы ордук. Кимин иһин литератураны билэр, ырыҥалыыр, ааҕар буоламмын олох ханна баҕарар кыахтаахтык итини этэбин даҕаны уонна дакаастыыбын даҕаны. Ити туһунан улахан статья хоруйбутун ити тахха илик, хаһан эрэ таһаараллар эн онон билигин Валерий Валерьевич Васильевич Васильевка муттуххай бороҥҥо түмүгүөрэбин. Этаһынан миллион табаарыстар. Мин кэчэрим курдук буолла. Били Намҥа били ким эрэ кэпсээбиккит ити миигин этэллэр дуо диэн. Миигин кэпсииллэр диэтилэр соһуччу. Сан бу биэрэс диэнэминэ мин билбэт эрдэхпинэ оттон төрдөн чаһылба биуһан аҕысын туолаара диэн быйыл сыл бүтүүтэ. Ону оскуолаҕа үөрэнэн дьон массыына олордубуттааны арылыһа дьиримни хулусчааннар күрсэллэр халтарыйа ыллаан массыынабыт айаннаа диэн өтөн күбөйбүт бүтүөр ыллаабыт дьоннорбут. Онтон били баны улахан дьэ били норуодунай суруйааччылар курдук ким эрэ суруйбута буол диэн этим, ото хойуу хойут билбэтим. Бу биһи биир дойдулаахпыт биирэ дэриэбинэ олох оҕо баҕайы диэн суруйбут эбит. Онон дьэ кини эбэн тиийдэ этэригэр ол атын тугу да суруйбакка ити биир ырыатынан даҕаны норуотугар да хаалан эбэтэ. Онуттан били баардаах батарбат буолла. Бүргэһи мөһөччүгү уһайдыбаккын. Ону талааннаах киһи тыл кустук эттарааса өҥүнэн оонньоон бэйэтин тугун ити хоһооннорун суруйара, онно ырыалар айыллаллар. Онон киһи наһаа үөрэр, астынар. Бэйэтин Эдьиийим барахсан этэмин мөҕөччүктүн иһирдаанытын элбэхтик киниэхэ чугаһаанытын көмөлөһүннэрэһэ хаалбыт көмөлөһүннэрбит да киһи турабыт. Онсон көмөлөспүтэ даҕаны. Уонна бу кинигэҕин көрбүтүм. Уонна туох диэн бу өргүөттэргэ эмиэ бары уругаһан аймахтаһан аҕалаат эмиэ наһаа уругаһыахпын иһин баҕар киһи кэлэн турар. Табарсатан туран туох диэн Бактубайдар эбит. Ити олус кылааска үөрэнэхтэхпинэ, өлгүөтэ оҕолору үөрэнэ киирдилэр. Борокуоппайа Вася диэн Кырыһыбай дуо киирэн кыргыттарбы бары билэ Васина көрөһү буолаалла. Касьянова Люба диэн кэллэ, уолаттары бары букулаалла. Түүпүнэ Тоня диэн оло баар, уҥуһар диэн буолааллабыт. Кырыһыбайдара бөҕө. Аны ыа аайы өргүөт, өргүөттэн киирэлэр кэнсиэр пул өргүөттэн кылаабдьа аарабыт киһи барытын ука тартаҕаһар. Үрдээх дьоннор өргүөттэр диэн. Оттугу сүрдээх халыҥ былыргы дириҥ историялаах кырдьык олох атын дьон буоллахтара ити. Оттон буолла мин ол Өргүөккэ мин ийэм сэрии ылларыгар Өргүөккэ интернакка олорон балтынаан уһулба боҕо иһиирэтибит ыалы киирдибит да бу тулаайах оҕолор киирдилэр диэн Өргүөт дьоно барахсаттар биһини ыҥыра-ыҥыралар оннун аһатар сиэтэр этилэр диэн ийэм наһаа үчүгэй ахтаах Өргүөттэри уонна мин бэйэм ити бээһэ телевизорга көрсүбүтүм. Ол те науканан дьарыктаммытым үс сыл аспирантураҕа, онно мин научнай салайааччым Сорокин Михаил Спиридонович этэ, Өргүөт кырдьаҕаһа, өйдөөх киһи, учуонайдар улаханнык киһилэрэ. Уонна туох Утуосанан Өргүөттэр дөһүрдээх Уонна биир дьиктитэ диэн баар бу манна эдьиийиҥ Лидия Мирэ. Лидия Васильевна Лидия диибин мин. Аҕайах хонуктаахта билбитим хараһым буолаалла. Харалаампый Анисам Харалаампый Иванович ити мин тугум тугум убайым. Это били билбиппит убайым буолаалла. Онон ити эн эдьиийиҥ миэхэ хаҥас диэн. Онно онно олорон бу кинигэҕэ көрдүм. Ити баарын ити бииргэ өлөммүт кыыһын Татьяна Петровна, Александра Петровна. Бу наһаа үчүгэй кинигэ. Кырдьык, көрдүм ээ. Киһи тахтарынан уонна өссө били кыахтаах киһи нэһилиэккэ игин гына-гына маннык кинигэлэри улахан сыанаҕа оҥотторон дөһөрбүт. Бу кырдьык история. Биһиги ыччаттарбыт кэннилэрин билбэт буолааллар, кими да төрүттэрин да билбэттэр, ол тыыннаах эһэлэрин кытта билбэт дьоннор бааллара. Баар эһэлээх өйбүт киирдэ. Отоонньута киһи күлэр. Уонна мин ити ааспыкка хаһан эрэ оҕолорун эрэ сылдьан кэпсэтэ сырыттым. Ону туох диэн кэпсээтим, били долгааннар тылларын үөрэтэ сырыттахпына, долгааннарга били ынах ынаҕа сүөһүнү умна ааспыттар, онон ынаҕа туох диэн ааттыыллар? Тыһы коруоба. Онтон буоллаҕына, оҕуһу буоллаҕына атыыр корова дииллэр диэн кэпсээтим. Онтон бэрэ олор эһиги ити тугу билэҕит дуо диэтим. Биэ диэн тугу диэтим. Ону бэрэ ити эн тугу таанныы диэтилэр били сылгы чөтүҥкэтин этаҕын. Аны ити кэмҥэ итинник буолалар кэммитигэр бу биэрэспи диэн курдук дьоннор ити кинигэ суруйан бу маны суруйан хааллараллар диэбиттээх үчүгэй. Оттон мин тугу элбэҕи этиэмий? Оҥостон кустук курдук куоһанан этээр олордохпуна ити убайдарым барахсаттар этэҥээстилэр барытын туох да ыпсаран син тыллаах ону ону кэрии тыаҕа кэрээбэккэ этэркээҕэ курдук чөргө турун диэн аабыты ону этэрбин баты этэҥээстилэр. Ону ити аны биир этээт тахсан ыллаан кээстилэр. Баары ыллыам диэн сананан кэлбитим. Ону барытын куотарааһын кэнниттэн били Ойутаан да буоллар ити хобо түһэтэн сарыһыннарын этэбин. Онон чэ биэриспит диэнэбин алгыы өссө айымньылаахтык үлэлээ. Билигин өттөн бириэмэлээхтэн уонна киһи арыллар кэмэ. Оту мин биоһуммар биирдэ арыллыбыт киһибин. Ол биоһуммар арылла сылдьан баран биоһуммун туолуман дьэ арыллан турабын. Оттон уонна Уйбаан үтүгүм Күтүөм этэрин курдук ол киһи үлэҕэ баттаппат, хата айар үлэ киһиэхэ сүрдээҕин көмөлөһөр. Онон дьэ эдьиий барахсан бу бу алкыйдар буоллаххыт дии. Олох көрдүгүт. Мелания Спиридоновна били үрдээх үчүгэй кинигэлээх Өргөттөн тустарынан онно тыбары бааргыт. Онон дьэ бу бэйэҥ аймахтаргар улахан күлү куоталаах үлэни оҥорбуккун, ол эрэ буолуо өргүөттэргэ, аймахтаргар, Үөһээ Бүлүүгэ уонна Хаҕал норуотугар. Тоҕо диэххэ биһиги били олох бэйэбитин ааспыт олохпут ыла бүгүн аанньа билбэппит, то кэлбиппит, урукку олоробут диибит, тылбыт-өспүт эмиэ да монгол тылла, эмиэ да саха тыла, түүр тыла диибит, били икки мэйиибит үлэлиир диибит, үөгүлэһэ үөгүлэһэ үлэ кэмитиэр бэйэм курдук дьоннор хаҥатын этэ суох үлэлээн дьонноругар сэргэлэригэр норуоттарыгар маннык үчүгэй айымньылары кинигэлэри суруйа сылдьаллара наһаа үчүгэй. Онон чэ бэйэм тус бэйэм аахпыттан, Үөдүгэй нэһилиэгин олохтоохторун аатыттан, ол ити Өргүөт Өргүөт үүт ол Үөдүгэй нэһилиэгин куду учаастагын аҥаара уонна Өргүөт нэһилиэгэ былыр-былыргаттан баччааҥҥа дылы эр-ойох ылса олорбут дьоннор. Онон биһи бу Үөдүгэйдэр кудулар аҥаардара Өргүөттэр ээ. Үтүмүн хаан да тардылаах буолуохпун сөп, хасыһан киирэн бардахпына, үтүмүн мааппыт буолла. Майгынаһа курдукпут. Уруһарын олус үчүгэй. Оннаһа үөрэбин. Уонна иилэри баҕарабын. Валера наһаа үчүгэй санаалаах киһи. Бу маннык ыччаттары халайар үлэҕэ таһаарыы убэ санаабар Паскачин олох муударай киһи. Үчүгэй санаалаах, дьону таптыыр, куруук олоххо үчүгэйи көрөр, киһиэхэ үчүгэйи көрөр киһи халалтаҕа баар буоллаҕына, оччоҕуна туох барыта сибэкки курдук тыллардах. Спасибо. Муударай тылларыҥ иһин уонна эйиэхэ үс көпүлүөтү наһаа бэйэҕэр ылыныма, үс көпүлүөтү просто ааҕыахпын баҕарабын. Сыһыан диэн кутталтан сытар моруу буоллаххына, сыппыт сыыҥын дии сиир дииллэрин сыымайдаан көрөөр эрэ диэ. Муударай тыл суолтатын муударай эрэ тиэрдиэ, акаары аара түһэриэ, аҕаарын баҕар тиэрдиэ диэ. Оннук. Уонна буоллаҕына итэҕэһэ суох. Итэҕэспитин дьэ биһиги этэн бөҕө итэҕэскэ оннук итэҕэстээххин диэн мөҕөн, хайаан, сордоон биэрэллэр этэ да. Ол туһунан эмиэ эппитим. Итэҕэһим элбэҕиттэн итэҕэйиҥ иэдэйбэппин. Итэҕэһэ суох эрэйдээҕи испэр аһынан илистэбин. Олус өйдөөҕүм сүүйбүттэр ордук акаары курдуктар. Акаары буола түстэллэр абыраныах эбиттэр. Дьэ, эмиэ билигин үчүгэй баҕайы ырыаны истиэхэйиҥ. Вера Нанова тылыгар Николай Чучалов батыыбыгар эйэлээх эһиэкэй толорор Саха Республикатын культуратын туйгуна, Саха Республикатын мелодистарын союһун чилиэнэ Николай Чучалов. Бу ырыаны биллэр ырыаһыт Василий Егоров репертуарыгар эмиэ дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕата сылдьар. Үтүө күннэр. Бу били барай мааргаһаан эрэр быһыылаах мин эмиэ ханна үөрэ сылдьыбына ити кинигэни ааҕа иликпин. Биһиги мин эбэм ийэбинэн эбэм ийэм ийэм ийэтэ ийэтинэн аты аймаҕым эбит буолар эбит эһэ. Онон да кинигэ суруйдуҥ иннибэт дири. Онон тыллахпына ааҕыаҕым. Мин ийэм булаата кирдик быһырда хааннаахтар бааһынайдар дии буоллахха мин ийэм отон үчэ эмээххини курдук Оны инни диэччилэр куруук, оттон мин буолар кидни оҕото буоламмын бар. Аҕабын көрбүтүнэн төрөөн түһүм. Ол иһин бүрүөһүм Оны биир байгындыр убайдаахпын айыы бааһынан бииргэ төрөөбүт убайбыт арыы туоһу буолар онно. Эти диэтэн тураммын бу үөрүс диэн кирдик айдарылаах кэһэ. Бу манна суруйа дьон урусуна айдарылаах дьоннор. Тоҕо диэтэххэ кинилэр ынырык үчүгэй памяттаахтар. Оҕо эрдэхтэринэ тугу ким тугу кэпсэппитин, ким хайдах хаампытын, ким кимиэхэ дьыбытын, ким кинини хайдах булбутун барытын үөрэх аастарыгар өйдөрүгэр уга уктан барҕа хаалан сылдьаллар. Ол оннук дьоннор ити суруйаллар. Уонна бэйдиэ киһи уруйбат. Дьиэ, биһи өйдүүрбүт аҕыйах буолар. Холобура, мин муннук суруйааччы буолар кыаҕым суох. Көнөрү толкуйдааммын били туохтааммын эрэ суруйуохпун. Хоһоону эҥин эрэ били киитэрэйдээммин мындырдааммын суруйуохпун сөп холобура. Хаһа-хаһа да сото-сото оннук уларытаан ин диэбит курдук. Онон ити минээх дьоннор буотахтар. Мин бииргэ төрөөбүт бырааттаахпын Владимир Чурчанов диэн. Оттон манна үгүс дьоннор билэҕит. Ити буол эмиэ алдьархай быймаарын эппитэ диэн. Биирдэ олоҥхолообутун ону барытын устан ылан бэйэтэ олоҥхолоох киирэн сылдьар. Ноҕодиннааҕы ону олоҥхолоох кээһэр. Ол мин быраатым эмиэ оннук киһи. Манна хайдах били урут тыаҕа үһү олоробут онно чаабылыын диэ иһирдэргэ онно кэлэн арыгылыыллар игин буоллаҕа. Ону тойотто тиийдэхпинэ хайдах баарын туох буолбуттан барытын үүт харахха тиэрэ кэпсээн биэрэр. Ол оннук ол кыра оҕо. Ол ол оннук итиирдик дьоннортон киһи суруйааччылар иҥин буолаллар. Ити били хоту киһитэ суруйааччы киһи эмиэ үчүгэй баатыйбыта. Мин памятым үчүгэй буоламмын мин суруйабын, урукку олохтору суруйаммын бу народнай суруйааччы буоллум диэбит. Ким эрэ диэн этэр хоту хотулардан ити билигин да баар аатын умнаа. Бэртитии тиэтэн тураммын үөспүт диэн эбнээ диирбитигэр баҕарыаххайыҥ. Оттон наһаа да куруук кини итак элбэх бааны суруйда, оттон төһө баарынан, төһө тохтуурунан аа дьүһүйдэн бэйэтин дьэ толкуйдаан Хоруйа өссө ити бу кинигэтэ холобура наһаа үчүгэй кинигэ диэххэ сөп ити история буоллаата ким хайдах аймахтаах аймаҕы ол төрүттэ хайдаҕын иһин диэн отой ынырык көмүстээҕэр күндү кылаат ити отой ханнык да кылааттааҕар күндү диэн мин сыаналыыбын уонна дьэ ырыабын оттон ырыаны икки ырыалаахпын ити биир ырыам кэлэ туруом диэн ыллаата быһыылаах быһыылаах эмиин ыҥыраннар ити бараар диэн ону уонна ити биир эйэлээх эһэкэй диэн ити кэлин биссэммэ суруйбуппут хоһоонун кинигэтин биэрбитэ онно онтон көрөммүн ити тала талаан ылан итикки матыыбы суруйбутум уонна да суох буоллаҕа суох ээ тиккири биллэр ырыалар онон дьахтара диэханыбын элээх эһэкэй онтон ити ким Василий Еремеев ыллыы сылдьар кити артыыс туох үтүөлээх артыыс буолла буоллулар онон кини тугар киллэрэн ырыатынан ыллыы сылдьар Хэпчэ музыкабын холбоо Сиэдэммин оһуокайга киирэбин Төрүт дьоммун тутуһан төгүрүччү хамсатып, эргийэ көтүүтэн, эрчимнээхтик дайаабын, илии түстүүр илиигэр иилистиһэн иһэбин, эдэр эмэн эрэттэр эйэргэһэн эрэллэр, эһиэгэйгэ киирэннэр имнэн сиһэн ылаллар, эргийэ көтүүтэн, Эрчимнээхтик дайаабын, илии түстүүр илиигэр, иилистиһэн иһэбин. Эргичийэ көтүүтэн, эрчимнээхтик дайаабын, илии түстүүр илиигэр, иилистиһэн иһэбин. Түмсүүлэрдээх түһүлгэм үрүҥ түүнээх үҥкүүтүн үтүө тылын тутуһан төгүрүччү хамсаһан эргичийэ көтүүтэн эрчимнээхтик дайаабын илии түстүүр илиигэр иилистиһэн иһэбин эгэлгэлээх күннэргэ эҥээрийдин эһиэкэй дьоллоох сахам дьуохара дуораһыйдын оһуокай эргичийэ көтүүтэн эрчимнээхтик дайаабын илии түстүүр илиигэр иилистиһэн иһэбин эргичийэ көтүүтэн эрчимнээхтик дайаабын илии түстүүр илиигэр иилистиһэн иһэбин илии түстүүр илиигэр иилистиһэн иһэбин. Табаарыһым, быраатым Коля барахсан наһаа үчүгэй үрэҕин истэн бараммын хайдах эрэ өссө бааһынай курдук көрөн ыллым. Олох тымныы оҕото буотах быһыылаахпын Коля. Ийэбин эппитим иһин Яра күндү доҕоттор, билигин эҕэрдэ тылы тэригэр көрдөһүөҕүҥ Алла Семеновна Григорьеваттан, Саха Республикатын культуратын туйгунуттан, Үөһээ Бүлүү улууһунун республика культуратын ветераныттан. Василий Васильевич Прокопьев бэлэмнэнэр. Этиэм диэһэн артым да арыы хойуту этэрин диэн бэлэмэ оҕолорбутум тоолду тугу эрэ этэн көрүө. Так, бу Вера Спиридоновна тубу кинигэтэ тахсыбытын мин эдьиийбиттэн, убайбыттан истибитим. Куоракка буолбут уронна сылдьыбыттар этэ, хаартыскаларын иһин ыыппыттара. Онон эдьиийим аты үрдээн, һэргээн, үрдээн, үөрэн, үрдээн махтанан олорор. Онуттан Вера Спиридоновнаны буолла мин кыра эрдэхпиттэн көрөбүн, билэбин диэххэ. Ханнык фестивальга бите буоллар урут ханна эрэ оҕолор фестиваллар этэ. Онно ырдыкаа кэлэн ыллаабытыгар наана Вера ыллыыр диэтилэр. Итинни эдьиийим. Ото бу өргөт буолла да били аҕам эппитэ дылы барыта эдьиийдэрим убайдарым туох да буолнай буолааччы. Ону мин хороор хайдары итэҕэйээччим суох. Хайдах барыта оннук буолуохтааҕа дии санааччыбыт. Онтукам этэр өһөбөбүт уоннаттан биир хомойорум диэн баар кини тыыннааҕар үчүгэйдик ыйыталаһан били өйдөөн сурунан хаалбатахпыт диэн. Онно бу боттуомайдары буллаттан мин оҕордахпыттан кинилэргэ сылдьыбыт, кинилэргэ эдьиийим боттуомай эмээххинэ мин аҕабын кытта бииргэ төрөөбүт эмээххин. Хобороос. Онон буоллаана сүрдээх үчүгэй ыаллар этэ. Ол онно киирэммин ититин Мамаевтар диэн ити Марина Алексеевна оҕолорун кытта оонньуур этим уонна бу Баһылай оҕолоро буллаоччутооҕу Олегтаах Ольга бааллар этэ. Уонна бу кэлиҥҥилэрин билбэппин, билэттээбэппин үчүгэйдик хаҥа билэттээн эрэбин. Бу кинигэ тахсыбытыгар буоллаҕына бу аймахтар дьиҥинэн бу Боттуонайдар бу Үөһээ Бүлүүгэ олоробуттаҕына наһаа мээнэ үчүгэйдик билсибэппит, оттон сорохтор этэппитин курдук Баһылай уолаттара ол миигин заочно эрэ билэллэрэ буолуо эдьиийбит диэн уонна ол тугунан эдьиийдэрин даҕаны үчүгэйдик билбэт буолуохтаахтар. Ити Васёк ыйын эрэ билэр. Ким Мария Евсеевна Мария Евсеевна бу кинигэҕэ улаханнык туохтаабыт буолуохтаах көмөлөспүтүн ити иһиттибит. Уоннаттан Марина Евсеевна буоллата үрдээн сааһырда. Онон ол эдьиийбит көмөтө суох буолуохтаах. Онон биһиги бу өйдүүр дьоннорбут баалларына бурдук суруллан хаалбытыттан үрдээн махтанабыт. Итини түмэр, тэрийэр киһи наада. Түмэр, тэрийэр киһи баар буолла да туох баҕар тахсыаҕыта. Уонна бу эппикилоту бу кинигэни мин көрө иликпин, көрүөҕүм дии саныыбын уонна ол көрдөхпүнүттэн билбэтэҕим, көрбөтөҕүм элбэх буолуохтаах. Онуттан оҕолорбор даҕаны кэпсиэҕим, оҕолорбор ото золушны куруук кэпсиибин гынан баран кинилэри то бу кимнэ Бааскалаайын убайдара буоларын билэллэр даҕаны то били хака оҕото кыбыстанньаҥ иһин сэмэй буолар, онон бу быраатын буолабын иһин диэн эппэттэр быһыылаах. Онон үчүгэй билигэннээбэттэр. Ото бу манна баар ото эдьиийдэрбин ити Лидияның ини үксүлэрин билэттиибин. Тиэхинаада то Өргүөттэн мин Өргүөккэ оҕо сылдьаммын, олох кыра сылдьаарыммын сылдьыбытым. Онтон кэлин оройуоҥҥа эн туохтаан тэйэн хаалан барарым кэлэрим аҕыйах. Билигин холобура ол аймахтарбыттан олох аҕыйах киһи хаалла. Инньэ гынан ол мээнэ сылдьыбаппын даҕаны. Онон Өргүөт диэки барыахпын наһаа баҕарабын. Туох диэххэ сөбүй бу кинигэ буоллаан ити эппиттэрин курдук туох баҕайы удьуору утумнуур дьоннор бу өйдөөн-санаан биһиги оҕолорбутун чугаһатыахтаахпыт диэн өйдөбүлгэ үрдээн аҕалар дии саныыбын. Ким мин сиэннээхпин уолум оҕото ол уолум оҕото ити Васила уолларын кытта бииргэ үөрэммитэ он үөрэнэллэр этэ онтон билигин тус-туһунан оттон улаатаннар тус-туһунан бардахтара. Онно ол оҕо сылдьарын биирдэ төрөөбүт күнэ буолбутугар быйан убайыҥ диэн мин билиһиннэрдим. Хайда убайын эбэрдин билбэппин ээ кинини диир. Онтон ол бу улааппытын кэннэ кэпсээтэхпинэ кырдьык оннук эбит диир. Онон бу сүрдээх кэскиллээх кинигэ дии саныыбын мин. Уонна бу өргүөттэн оттон ити аҕам аатын эппэккэ турабын баҕар сорохтор умнубуккут буола билбэккит буола хахаарап хэмэн дьудабыстыҥ этэ. Оны истибиккит буола баар атта. Хахаарап хэмэн дьудабыс диэн этэ уонна эмиэ кини эмиэ журналист этэ. Онон бу өргүөттэр уопсайынан хоруйарга даҕаны туохха тылбыт үчүгэйдик олорбут дьоннор быһыылаахпыт. Онон артыыстырга даҕаны талааннаах барытыгар бары талааннаах дьоммут. Онтон ким Семенов Уйбаан Испирдиэн эһэ кытта үөрэхпин бүтэрэн баран манна ырдыкааҕа кинигэ кэлэн үлэлээбитим. Онон Уйбаан эмэ куруук дьэ балтым диэн ааттааччы. Онон Уйбаанныын сүрдээх үчүгэйдик үлэлээбиппит. Уйбаан диэн это олох эппиккэ самородок бэйэтэ улахан туох да үөрээ суох буолан баран бэйэтэ айылҕаттан талааннаах киһитэ. Итинник талааннаахтар оттон биһиги кэлэр кэскилбитигэр да баар буолуохтара уонна бу хантан хааннаах кимтэн кимнээх кэллэр бу маннык талааҥҥа туохха кэлбиттэрин бу кинигэ онно сирдиир дии саныыбын. Онон бу өргөттөрбөр биһиги улахан үөрүүлээх күммүтүнэн эһигини эҕэрдэлиибин уонна бу Вера Спиридоновна улахан махталбын тиэрдэбин. Айар үлэтэ өссө даҕаны алгыстаах буоллун. Дьэ күндү доҕоттор, бу мен иннибэр дьэргэм, дьэргэ кустуга. Бу дьэргэм диэн Вера Спиридоновна дойдута туга бит, алааһын эбитти, төрөбүт. Түөлбэтэ. Сөп. Аны буоллаҕына бу бу кинигэ иһигэр манаах тахына көрүөххүт кини урукку кинигэлэрин аахпыт дьоннор наһаа элбэх киһи наһаа үчүгэйдик олох Вера Спиридоновна махтанан киһи олох ааҕа олоруох отзывтара бааллар. Оны ити отзывтар WhatsApp нөҥүө кэлбиттэрин киллэрдим да. Инньэ дии санаатым. Тоҕо бу былырыын тахпыт кинигэ. Оны кини уонна билигин төлөпүөн суох почтанан хуруллубат. Онон буолла WhatsApp-ынан урукку кини кинигэлэрин презентациятыгар сылдьан дуу, эбэтэр ханнар көрөн аахпыт дьоннор просто элбэх уруйбуттар. Манна дапсы хас тахтыта бар. Аны бу орто халамалар диэн биир дойдулаахтарбыт маннааҕылар оны билэр билбэт дьонноро махтаммыттара. Ону мин бу Вера Спиридоновна өйдөөх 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 курдук. Бу кинигэҕэ үйэтиппит аны олору урукку уруйбут WhatsApp-тарын. Онон хатит нимит туһаныхха наада бит диэн аатым. Билигин холобура WhatsApp-ка наһаа үчүгэй киһи эмиэ туһаттан мөхөрүйэр батта холобура эҕэрдэлээн даҕаны. Аха, вот оннуктар буоллаҕына бэйэтэ история тахсан кэлэр эбит. Аха. Ону мен олоҕо дьиҥин наһаа иҥэрэ санаатым. Оннуттан дьэ хас биирдии хоһоонньут биһиэн төһөлөөх элбэх хоһооннор ааҕарбыт буолуой бу санаа ситимнэрэ литературнай кулууп кыттааччылар онно буоллаҕына хас биирдии хоһоонньут аан маҥнай тапталтан хоһоону тапталы айан баран дьэ хоһоонньут буолан барар эбит диэн эһиги ону өһө билиэххэ туойахха кинилэр эдэр эрдэхтэриттэн иһин кыыһы көрөн дуу уолу көрөн дуу онтон дьэ ону таптаан хоһоодайалларбыт онон дьэ билигин тапталын аны Вера Спиридоновна тапталы айбыт суруйбут хоһоонун сэгэтэн көрүөххэ кэлэ. Ахтылҕан аймыыр киэһэтигэр ааккын аргыый ыҥырабын, хоспор чуумпуран олорон хоһоон тылларын наардыыбын. Хоһоонум хас биирдии дорҕооно холоонноох доҕорбор тиийиэхтин, талбаарда, манньыта үөрдүөхтүн, тапталбын, иэйиибин этиэхтин. Доҕоруом, иэйиибин, тапталбын, долгуйар сүрэҕим тэбиитин, кэрэҕэ сырдыкка баҕабын, барытын эйиэхэ аныыбын. Баҕардым, баҕардым эйиэхэ тиийиэхпин, сэрэнэн эн хоскор киириэхпин, оргууйдук илиигин ыламмын сүрэхпэр сыһыара тутуохпун. Баҕардым эйиэхэ тиийэммин, эн түөскэр төбөбүн ууруохпун, сүрэҕиҥ тэбэрин истиэхпин, долгуйан хараастан туруохпун. Баҕардым эйиэхэ тиийиэхпин, эн намыын куоласкын истиэхпин, эдэркээн саастарбын саныахпын, эйэҕэс тыллары этиэхпин. Баҕардым эйиэхэ тиийиэхпин, мунчаарбыт санааҕын кыйдыахпын, күөгэйэр күннэрбин эргитэн, күлүмнэс үөрүүнэн кууһуохпун. Бу түгэнинэн туһанан Нина Спиридоновна бу айылҕаттан айдарыллыбыт суруйар идэҕин бэлиэтиир дьоро тэрээһининэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин бу Санаа ситимэ диэн бөлөх тэриллиэҕиттэн хоһоон ааҕытыгар сылдьабын. Элбэх хоһоону аахпытым буолуохтаах. Араас хоһооннор бары бааллар баар буол бары баар буолааччылар. Киһи төбөтүгэр кыайан киирбэт, кыайан сааһыламматах. Онтон бу эн хоһооннорун ааҕа туруохха наһаа үчүгэй хоһооннор. Барыта хайдара саҕаламмыттар. Киһи маннык ис-иһиттэн ааҕа туруох курдук. Онон дьэ инники айар үлэҕэр өссө даҕаны үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, чэгиэн-чэбдик туругу баҕарабын. Уонна оттон мин этиэм этэ, мин эмиэ Өргөттөн төрүттээхпин. Көкөр, көкөр, көкөр диэн баар этэ. Ол кыыһа Анна Ксенофонтовна Корнилова диэн билигин Намга баар. Өргөккө олордоҕуна мин аҕам ол таххан ойох ылан Намҥа таххан олохсуйан, Намҥа үлэлээн-хамнаан икки орденнаах аатырбыт дайаакка билигин да баар. 19 саа. Бары бары аймахтарым, халыҥ аймахтар. Онтон ити эһэм буоллаҕына ол били эдэр сылдьан Өлүөхүмэҕэ таһаҕас таһаайдыбыт. Онно тиийэн баран кыстаама кэлбит туох айдах туһаас кэлэригэр Корнилов диэн кэлбит. Ийэм өттүнэн Корнил Корнилова. Корнилов диэн бырааттаахпын. Балта Маайа диэн барда, олор эмиэ Корнилов диэн уоллаах диэн диэн. Олор хайааннар турабын. Онон этэҥҥэ. Биһиги санаа ситимнэрэ эдэр кыргыттарбытын күүтэбит. Эдэр кыраһалсалар билин эһиэхэ таптал кэрэ түгэннэртэн ааҕан иһитин. Умнубар, доҕорум, диэн суруйан, эн миэхэ хаартыска ыыппытыҥ. Өр буолла хаартыскаҥ сүппүтэ, харахпар көстүбэт буолбута. Таптаабыт хап-хара харахпын, ама да мин хайаалым муобуй, эн кэрэ мичээргин сүтэрэн, мин ханна тумаҥҥа мунуомуй. Мин өйбөр-сүрэхпэр сөҥөрдөн, эйигин дууһабар иҥэрэн, кэллим мин тыллары уордаан, эйиэхэ этэҥҥэ эргиллэн. Кумааҕы күлүгүм сүппүтэ, күн курдук сэбэрэ күлбүтэ. Санаам ылаар дуу миигин, сарсыарда сарыал кутаалыыта, сырдык санаа сыдьаайыа, саҥа санаа сандаарыа. Санаан ылаар дуу миигин, күлүмнүүр күн ортото, көҥүл тыыны көтүтэн, көтүөх курдук күүһүрүн. Санаан ылаар дуу миигин саҕахха имсүтүтэ, сарсын үтүө күнүүнү санаабытыҥ да туолуо. Санаан ылаар дуу миигин сыттыккар нуктаан иһэн, түһээн маҥан ат мииниҥ, төлкөҕүн түстээн туруоҥ. Эмиэ ыраах сылдьаммын, эйигин санаан кэллим. Иэйэр хараҕыҥ мичээрин, истиҥ сүрэҕиҥ сылааһын, куустуҥ миигин оргууй-оргууй, маҥнайгы хаар намылынан, сөрүүн сиккиэр тыалынан, дойдум чэгиэн тыынынан. Сүрэхпэр өрүү маннык истиҥ санаа кыымын саҕа көстөн кэлии ыраас сырдык, ахтылҕаным күндү киһим. Өйдүүр инигин ол күһүн эн миигин биэрэккэ күүппүккүн. Элбэх да айанньыт быыһыттан эн миигин буланан кэлбиккин. Ол күнтэн ыла мин күһүнүм, ол Бүлүү биэрэгин саныыбын. Саһарбыт сэбирдэх көтөрүн, сымнаҕас хараҕын күлэрин. Оччоҕо мин дууһам айманар, сүрэҕим сылаастык нүөлүйэр. Ол кылгас түгэни саныыбын. Эн сырдык мөссүөҥүн көрөбүн. Кылбааран ыраас да күн этэ, халлааҥҥа суох этэ былыта. Сүрэхпэр ол күһүн биир күнэ билигин да ылаарар быһыыта. Эн биһикки тапталбыт уостубат кутаата, Умайар умуллубат уотунан. Эн биһикки тапталбыт чэлгийэр уоҕа чэмэлийэр чээл күөҕүнэн. Эн биһикки тапталбыт уостубат уота умайар умуллубат кутаанан. Дьыбарга, тымныыга, хаһыҥҥа, хаардаахха Дьирим уоттаах халлааҥҥа дьүкээбили сүүрдээри, тирим уоттаах харахха үөрүү кыымын ыһаары, эдэр уохтаах сүрэххэ таптал уотун саҕаары. Күндү доҕоттор, Билигин Василий Васильевич Прокопьевка Вера Степановна хаан уруу быраатыгар тыл биэрэбин. Баһылай баар этэ баар Вот, итинник оттон бу киһи тахсыар дылы эттэхпинэ кини аҕата Баһылай Евсеевич Прокопьев диэн Өргүөт баар суох биир тутаах киһитэ мин олох улахан доҕорум, табаарыһым, бииргэ эрэ төрөөбөтөх убайым буолар. Василий Васильевич Үөһээ Бүлүү бөһүөлэгин бочуоттаах олохтооҕо буолбута быйыл сытаанан биэриэхэйиҥ. Дьон Бүгүн киһи киһи сүргэтэ көтөҕүллэр күнэ буолла. Холобура маннык долгутуулаах күн буолуо дии санаабатаҕым. Элбэхтик элбэх тугу эппэтэх киһибин. Онон мааттан бу билиим биннигэр эппит тылга холуостахха хэмэн сүтүөһэ өйдүүбүн утай. Онно маайыстарга кэллэхпинэ, онно ол акка булааччыларна. Ону дьон кэпсииннэттэххэ дьэпсэйи ити эсэҕин эһэбитин хос эһэбитин оттоо били оҕонньор буолу аччыктааһын кэмигэр сэрии кэмигэр дьоннору хоргуппатах дииллэр. Онно ол дьон үксээн хайаан били оччолорго хаайыгын ыттараллар эбит. Били ону бурдук иин оннук биэрдэҕинэ хайа даҕаны билигин ол онтон быыһаабыта дииллэр этэ кэпсээччилэр өрөккөҥҥө да иилэр диэччилэр ону өйдөөн хаалбыппын уонна хаамай тугум бу үөрэтиинэн миин оҕоттохпуна үөрэтини ол практикаҕа кэлбитин диирдэ мин үчүгэйдик үөрэппитэ дии саныыбын бэйэм өйдүүбүнэн Вот. Оннуттан алдьархайдаах иилээх хоһооннор эбит, киһи уйадыйахта курдук эбит, сороҕун иһиттэххэ, исиһэн киирдэххэ, бүтэһигэр монтаж арааһа ааҕар иһин бусуум. Кыратык холотуннахпына хуйааччы Онно били хаҥарайын кэлин киирээччи, онно билигин бу иһин таах хаҥарбатахпын, онно эппэтэхпин диэн кэлин киһи онно буолааччы диир. Оту манна бу торо хаҥарбатахпын хитэрэн хаҥарайар Бу Василий кэргэнэбин бит. Библиотекаҕын биэрин онно. Директор холбуйааччы. Оттон бу кинигэ кырдьык бу кинигэ эйгэтигэр үлэлиирим да быһыытынан маннык элбэх кинигэ таххарын көрөбүт. Бу манна бу кинигэ буоллаҕына төрүччүлээх тиэмэни тэһэргээн көрдүм. Туох баар төрүччүлэри барта киһи били оҕолоругар даҕаны, инники иһиэннэрбитигэр даҕаны көрдөрөргө, кэпсииргэ үчүгэй баҕайы кинигэ диэн мин сыаналаатым. Холобура бу Павел кырдьык ээр-сэмээр кэпсээччи, Боттуомай да Боттуомай диэн кэпсээччи. Онтон былаана бастаан холбоһорбут саҕана иннэ диэн кэпсиир этэ. Онтон бу аймахтарын иҥэн кырдьык бу бэйэтэтэрин курдук ээр-сэмээр этэттиирэ. Бу эһэ аймахха сылдьар диэн оҕолоругар билин наһаа оннук кэпсээ да кэпсээ буолбаккынан баран ээр-сэмээр этэр. Уонна историяны наһаа билэр дии саныыбын Павелтын. Кини оннук, кини оннук диэн ким эрэ оҕото, ким эрэ иһиэнэ диэн курутун хайыыр. Ону мин иһин көртөөммүн билэттиибин. Бу аймахтара сылдьаллар диэммин. Онтон ити Боттомайы буоллаҕына бу библиотека үлэлэрин быһыытынан Өргөт библиотекатыгар бара сылдьыбытым баста ыраатта. Ол онно көрбүтүм Боттомай дьэ хаартыскаты. Ону улахан туох хаартыската буолуодара уруһуй хайдах туохан баа портрет баар этэ. Аха. Ону дьолоох били бу боттомой да боттомой диирин иһин оо дьэ улах уважаемый киһи быһалаа ол улахан баа портрет оҥотторбуттар этэ. Дьонон кинник уонна бу юбилейгынан эҕэрдэлиибит. Доруобуйаны, өссө даҕаны үлэҕитигэр ситиһиини. Дьэ билигин эмиэ бу үчүгэй гына истээр олоробут. Леонид Попов тылларыгар эйиэхэ эмиэ дойдугун санатан биэр Спиридоновна. Төрөөбүт, саныыбын төрөөбүт алааспын. Ити наһаа үчүгэй онно дьабаалыста Николай Чемчанов. Биһиэхэ манна кэлин олорор эмиэ Бүөттэр, Галина Алексеевна Захарова, Үөһээ Бүлүүтээҕи лицей-интернат сэбиэдиссэйэ, Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна. Ону кытта кэлин олорор Наталья Даниловна Семенова, Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна, доруобуйа харыстабылын ветерана. Пожалуйста. Үтүө күнүнэн. Бастатан туран бу Шүөкэн баай кинигэни таһаарбытыгар, бичибитигэр Вера Спиридоновнаҕа туох баар үчүгэйи баҕаран туран инники үлэтигэр доруобуйаны аймахтарын аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Ким кэлэн турар диир буоллахытына бу били баарын кэпсээбитин курдук ким Хаһырай Иван сиэнэ буолабын. Семенов Данил Иванович кыыһабын. Куттанан киирбэтэх ыалын кыыһа буолабын. Ийэм байыастарга маатта. Ото күдүк улахан дьиэлээх буоланнар аймахтарбыт бары олороллор этэ биһиэхэ. Биһиэхэ олоронно ийэм да өттүттэн, аҕам да өттүттэн бары үөрэнэннэр биһиэхэ олорон тиэ холобур тиким Баттомай Баһылай хаамай кыра кыыһа Мария Евсеевна биһиэхэ олорон оскуоланы бүтэрбитэ. Ася бу уоннаттан аймахтарбыттан буолана оттон аҕам улахан кыра эрдэҕинэ араһа арахпыппылаайдар сылдьан оттон улаханнык аҕатын улаханнык өйдөөбөт отой кыра төрүрбүт кинилэр буолааны үстэр эдьиийдээх убайдаах уоннаттан убайа буолан этиким Испирдиэн Иванович Томусиэне кэлэн олорор былатын Уонна оттон мин аҕам биһиги буолана үспүт убайым Иван Данилович мин уонна быраатым бүгүн үлэтэ буолан кыайан кэлбэтэ. Оттон бу кинигэни буолаана биһиги дьуһуруйаллар үһү диэн миэхэ ыыппыта. Былатын ыттата дуу Мария Евсеевна ыыппыта. Дьахааскаларгытын ыытахсым Бастуонайда тустарынан кинигэ таххан эрэр диэн. Онон отун биһи бастаан хайааппыт, мунаарбыппыт Бастуонайдарга биһи атын атын бииргэ төрөөбүттэрин төрөөбүттэр гынан баран били кинилэргэ анааннаах кинигэ буолуо дии санаабыппыт. Онтон фалана хайааппыт Маруса ыыт диэбитэ уонна миэхэ кулгаас күнү маннык тугу ыыппыта төрүччэ тугун ону бу маннык төрөөбүттэр маннык оҕолор даайын диэн. Онтон дьэ оҕолорго этэммитин түргэн маайтык ыыталаабыппыт. Онтон бу кинигэттэн кырдьык этэргэ дылы мин аймахтарбытын кырдьык улаханнык аҕабыттан таҕам кэпсиир этэ. Оттонайдар оннук диэн ону тыһаҕастар иһин диэн чэки көрө буоллара быһыылаах. Онтон балана бииртэ хаамай манна биһи дьиэҕэ сылдьарынан Өкүлүнэ бастайан сылдьааччы. Баһылай киирээччи толорго били Үөһээ Бүлүүгэ ыал даҕайах буоллаа аймахтартан онно кинилэр түһээччилэр уонна эдьиийим Огдооччуйа куруук бастайан сылдьааччы уонна Мамаевтар ийэлэрин Марынаны билэбин чэ уонна ол ким кыра Мария Евсеевна биһиэхэ олорон оскуоланы бүтэрбитэ. Онон то бу оҕолору кытта билсэбин, бу Огдооччу оҕолорун кытта бары билсэбин. Ася олорон биһиэхэ үлэлээбитэ. Үөрэҕин бүтэрэн баран акушеркалаабыта биһиэхэ олорон. Уонна оттон биһиэхэ былыр ким олоро сылдьыбыта. Мин Өкөкө устан иккитэ атахха сылдьыбыта эбиппин. Оскуола үөрэнэ сылдьаммын били ким Никиперев ким диэн баар Дмитрий Никипер диэн оҕонньор баайы дүргүт буолар. Уонна били Александра Тарасовна. Олор кыыстара Люся биһиэхэ олорон оскуоланы бүтэрбитэ. Ол Люсяны батыһаммын мин каникулга тахха сылдьыбытым. Ахсыска да хараска үгүөнэ. Онно манна өргүтү көрбүтүм. Уонна балаана студенны сылдьан 73 сыллаахха күһүн күһүҥҥү практикатын бэйэҕэ дойдубутугар баран кэлиҥ диэбиттэригэр өргөтүү талааттыр биһини дьэ Антошка сөмөлүөтүнэн студеннары. Ол онно тиийбиппэр балана тигим Баһылай Евсеевич управляющий директор быһылаата. Ону бээтин миэхэ бээтин дьиэтигэр дьэ барбыта миигин ону ыалларына түҥэппиттэр быһылаата. Оны хайдары били Тушураны билэбин, ханаспын курук. Уонна Ольганы билэбин, уонна Олеги билэбин. Оттон бу кыра уолаттар уонна бу кэлэн улаатан бараннар эдэр ыччаттар бистэллэр, ону иһиэннэр, дээн бистэллэр. Уонна Өкүлүүнэ уолаттартан бу Өндөрөйү билэбин. Табы улахан уолаттар Люсяны уонна Сашаны билэр этим. Ол Саша барахсан эрдэ олохтон туораабыта. Ол сылдьааччы буолу биһиэхэ. Онтон бу Асялаах, Арайалаах айын дьонтон бэйэбит чорбоппут, ошо пиисти турабыт. Онно усуйаны сыдьан бастаан ол Баһылайдаахха олорбутум, онтон Өлүксөөстөөххө көһөн кэлбитим, онтон Удаччалаах онно эмиэ оччолорго туохха олороллор этэ, Өргүөккэ. Онно сылдьыбытым, дьэ ол аймахтарбынан кэринэммин дьэ каникулбун бүтэрбитим. Ол быыһыгар каникулум буола практикабын ол быыһыгар таһаараннар онно туохтаталлар этэ. Оттуур этибит дьэ, балакканы таммыт. Хэнтээх ыйга, ыйга оттуллар эбит. Онтон балаана бу үрдээх үчүгэй кинигэ тоһуурулунна диибин. Испит били эппиттэригэр бу кидьик туохтарга наада, сиэннэргэ. Биһи буолан туйбан оҕолоро баралар тикинен ылбыттара. Уонна ити куоракка буолбут презентацията кэлин барбыттара. Онон оҕолорго үрдээх туһалаах, ким кими кытта аймахтыыларын кидьик Сорохтор билбэттэрэ да буолуо. Бу холобур мин ол Николаевтар диэн аймахтарбын улаханнык билбэппин. Оту кинилэртэн Коляны кытта билсэбит, уолаттар билсэллэр быһылаатым. Холобур мин Валяны кытта параллельно үөрэммиппит гынан бараммын. Улахан аймахтыыларбыт курдук ханаммат этэ. Валя кимнэр улахан кыстарын кытта Валя биир сыл оскуоланы бүтэрбиппит аха. Ааха. Онтон мин аҕам буоллаҕына туохтаата. Оттон ол кыра уоллара буолан үс оҕоттон кыралара, онон туохха үөрэммит. Ветстанция тугу бүтэрбитэ. Ветеринар үөрэн бүтэрэн дьэ маннык бастаан кэлбитэ. Онтон түөрдөн биир сыллаах сылтан буолан следователлэр курс, юридическай курсу бүтэрэн следователлээбит. Уонна түөртэн биэс сылтан биэрэн биир сылы Эдьигээҥҥэ следователь уонна прокуратура прокурорунан үлэлээбитэ. Онтон оччо биэһин биир сыллаахха биэһин икки сыллаах манна көһөн кэлэн олохсуйбуттара. Тоҕо тикколгаттан аймахтар болор миин билбэт аймахтартан билсистэххэ тиийдик. Мин бэйэм ыкка биир үлэлии сылдьабын. Сааһым эмиһиттэн чугаһаан эрэбин. Оннаттан бу эжийбитигэр. Мин бана Вера Спиридоновна өйдүүбүн. Тояхна кини кимнээх олорбута. Били Ольга Дмитриевна дьонор олорор этэ. Оны аҕам этээччи ким Катерина кыыһа только атын иитиллибит. Биэхэ Лида сылдьааччы, ону убайа Саша сылдьааччы, Александр. Ону билэттиир, ону ол кини Мин дьонум көһүрдээх ыйытымсах киһи бөҕө сылдьыбыт сылдьыбытым буоллартан дальше билсэн барыа этибит буоллаа дии. Дьонум туох бары үчүгэй баҕанан тураммын. Тогда бу Оту мен боллаҕына дьэ ити Өргүөт диэн кырдьык бу наһаа үчүгэй кинигэ тахсыбыт. Дьиҥнээх Өргүөт дьэ мин турабын һэ. Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына ийэм аха ийэм бу Уйбаан Данил Уйбаанабыс 32 сыллаахха мин эбэбин Биэрэ Хахарова Биэрэ диэн Ой, Аана диэн Аананы кэргэн ылбатаҕа просто буллаҕына то эдэр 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 дьон быһыытынан оттон таптаспыттара буолуо буоллаайбыт да оннигынаннар кыыс оҕоломмут мин маамабын ону буллаана бу Данил Уйбаанабыс олох үрдээн билинэр этэ. Онтон ийэтэ мин ол ити халыаны киргиэлэ иҥин хахаарыттар буолнайдар ди аха олор улахан эдьиийдэрэ Аана ону буллаана ол бу Данилтан оҕолонон баран кэлин бу сыыстаран туох туох диэн оччолорго түбүркүлүөс элбэх буоллаҕа дии. Инньэ гынан онно түбүркүлүөстэн хаалбыт. Һэп инньэ гынан ийэм эбэлээҕэ эһэтигэр иитиллибит. Онтон буоллаҕына итиннэ туох диэн этээри гынабын. Биһиги тум билсэн мин ийэм оттон олох дьоллоох киһи, кини оҕолон сааһыгар барбыта уонна ити били этэллэригэр дылы итиннэ ити балтым, ити эдьиийим, ити убайым, ити быраатым диэн онон тубу былатыаннаах мин убайбын кытта бииргэ оскуола үөрэммитэ буолуо, онон буолан бииргэ оонньоон улааппыттара. Хэп онотун хаҥырыахха элбэх элбэх быһылаах гынан баран буллаҕын доҥгуйдум иин диэххэ хэп. Боттуомайдары иин дьон үрдээн билэритин тоҕо диэтэххинэ комсомолга үлэлии сылдьаарыммын Баһылай Евсеевичтиин дьаһаадьахайдаах управляющай диэн дьэкини этэ. Кэпсээн-ипсээн баары-суоҕу барытын суоҕу да баар гынан баары да малтанан кэпсээн сүрдээх аҥалаах киһи тылы дьэ балтым да балтым диир этэ. Инньэ гынан бу комсомолга үлэлии сылдьабыраммын мен бу киэҥник аймахтарбын билбитим. Туохха өлгүөккэ даҕаны оҕо сылдьараммын кыраһыртахпына ийэм өлгүөккэ ити билигин ити велосипединэн курдук бэйэм эмиэ наһаа дьикти баайы бэйэм бэйэбэр сылдьар оҕо этим. Дьикти баайытык. Ону буоллаҕына Маамам үс соккуобай маннык билиэт сыаната үс соккуобай туорка. Аха, Өргүөккэ. Ону үс соккуобай илиибэр туттаран баран туорка киллэрэн Өргүөккэ ыытан кэбиһэр эбит. Ол халымалаахха. Ону буолан бу үс соккуобайбын биэрээччим буол. Ону билэн түһэппэттэр эбит. Иһин тиийэн түһэбин уонна дьэ порт наһаа ыраахтыбыт да. Ону дьэ ол онтон дьэ сатыы хааман ол таайым халыана хороҕор көрсө киирэр, хороҕор көрсө киирбэт. Кып-кыра биэстээх, алталаах, эмиэ дьиһэттэлээх үс сыл хайын. Ону дьэ хаҥаһым Өкүлүүнэ диэн иэдээннээх Өкүлүүнэ биир да оҕону кытта ойноппот этэ. Онно буоллаҕына чакырытаан ыытаан туохтаан ылааччы. Инньэ гынан бэйэм бэйэбэр хап-хара баттахпын төрдүм маннык өрө иһээччилэр. Онон өлгөккө ити ол били туох күөл кытыытыгар наһаа үчүгдүк оонньуурдуун бэйэм бэйэбэр кытта сылдьарбын өйдүүбүн. Онно ити ити Дмитриевтар кытта ким Анисимова Надялаах кытта оонньуур этим буоллаа. Убайдары бу кэлэн олорор. Оннотон Чэһитигирдик гынан бардын хаал бэкип сиэмэтэ. Мен эме хаал бактып сэнниппин, онон хаал бак сурсуппун дигинен. Онон хет дом саас бар тугуру хүрүөрүм боло. Агына буланан бу ман бу айымбаҕа миин диэхтэ. Отун аймактастаха хака кижик хаал бага аймактаахпыт да. Ону тубу эжибин Раиса эмиэтин мамабын үдээни жииргэн бүтэрнээги төрдүнчэ сыл үлэлээбитэ. Ол онно бу Нанова диэн дьахардаах онно аймакпыт ичирбит диэни өйдүү истэ үөрэммитим. Онно бу Раисалаах сыбайбаларыгар остолобуойга агуон түөс сыллаахыбыт да. Ол ити баарын иппитер килпечин диэн киһи кэлэн килбечиен бөҕө дьэ сырынакалымалар бастаан ыртыкаҕа концерттаабыттара ген онно ол сыбайбаҕа ол просто тылааһылбыттара. Ол онно дьэ онно көрбүтүм. Оннотон заочно бу кэлин социальная сеть улаатан Фейсбукка, Инстаграмҥа иҥин дьэ сүрдээх активнай Вера Спиридоновна. Инньэ гынан оттон билсэн ааха онотон ити кэпсэттэхпитинэ хайдарын айгыбыт им биир оҕус эбитэһэ буну өһүргэһим диэн дээх хакаарыттар эмиэлэптэр үчүгэй куһаҕыннарын даҕаны булбуппун быһылаах элбэх үчүгэй да элбэх буоллаа дибэт да онон оттон ити уоннатон биир үчүгэй диэн Уйбаан Данилов соттон убайымаҕай киһи бу миин комсомолга үлэлээн партия киирбиппэр олох партия ыллыбытыгар КПРФ чилиэнинэн булгуччу киллэрэн баччаһаас бардылы КПРФ чилиэнибин диэммин ити Георгий Алексеевич эрэллээх алтаатабын, бииргэ үлэлээбиппит. Аха, онон Туйбаан Данилович курдук бэриниилээх уонна оттон сүрдээх үлэһит киһи суоҕа буолуо. Эмиэ даҕаны бээтин кэмигэр оскуола Дүллүкү оскуолатыгар директордээбитэ уонна онно парткомнаабыта. Онтон кэлин манна иккис оскуола директордээбитэ. Онтон ити администрацияҕа үлэлииһи дьаран эрдэ оҕус барбыта дии. Ону уоллара бу Уйбаан көрдөрөр Уйбаан. Кыра буола кып-кыра дүллүкүттэн нэлбиппэр олордон опту массыынанан илдьэ кэлэр барар оҕом иччи улахан киһи буолан олорор. Эбэтин инньэ диэн турараммын өссө төгүл бу кинигэҕэ мин ийэм барахсан манна киирэн кини оҕолоро сыдьааннарым ийэм баарбытыттан наһаа үөрэбин. Уонна оттон кинигэ эбиилээх өйтон ол бы ситэриэхпит диэн ханыыбын, потому что де боттуомайдар, ити тыһаҕастар, ити кинилэр диэн хаһырыалар иин диэн иин буолмай буллахайбыт, туспа туспаһалар, ону же бас аҕайах эрэ туга баар, то дьиҥинэн кэниттэххэ элбэх буллаа дии. Онон дьэ бу маннык үчүгэй кинигэҕэ киирбиппиттэн астынан ахай турабын, оннуттан аймахтардаах дьоннордоох буолан киһиэттэн дьоллоох буоллаа дибит. Онон бу той эдьиийдэрбин, убайдарбын кытта билсэбин, оннотон автобуска олордум даҕаны испирдиэҥкэни тойум испирдиэҥкэ мин эн эдьиийиҥ буоларбын. Ханныгар баттомай онугар баттомай мин баттомайбын ээйин диибин саҥалаах бай чүөчэгин диилэрин үһү бураҕа. Ону да билистэхпинэ, онтон саҥаран киирэн бардахпын, онтон саҥарбатахпын үрдээх улахамсык чүөчэ дииллэр. Онон дьэ курдук диэн тураараммын, өссө төгүл махтанабын. Наталья Кирилловна Петрова биһиги бу Ольга Дмитриевна Федорова аатынан киин библиотекабыт олох хаамай тохпут киэн туттар киэбит директорбыт дьэ билигин киниэхэ тыл биэрэбит. Отон бүгүҥҥү дьоһуннаах күнүнэн барыгыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин библиотека коллективнааттан уонна Вера Спиридоновнаны. Бүгүн оттон Вера Спиридоновна бэйэтин хоһоонугар эппитин курдук дьоллоох түгэнтэн дьон үөрбүтүн көрдөххө көрөр бу дьол диэн. Бүгүн кини дьоллоох түгэн буолла. Вера Спиридоновнаҕа киһи суруйар киһи кинигэтэ кини оҕото буоллаҕа дии. Онон элбэх оҕолоох герой ийэ диэххэ сөп олус кинигэҥсэ. Ону өссө да элбии турдун диэн. Онон эһиги бу баар буолаҥҥыт библиотекабыт биһиэнэ хаҥыыр буоллаҕа дии. Эһиги айымньыларгыт киирэннэр биһиэхэ бу именно кинигэбит да ахсаана элбиир, суруйааччыларбыт да элбииллэр уонна суруйааччылар баар буолан кинигэ тахсар буоллаа дьигинэ. Онон баҕарыам этэ бу маннык тэрээһиннэр биһиэхэ чаастык буолаллар. Онно бүгүн бүгүн оһуобанна дьэ өргүөттэр землячестволарын курдук буолла дибит. Эһиги урукку олоххутун санаабыккыт буолуо, наһаа үчүгэй истиҥ иһирэх кэпсэтии буолла. Онон мин бу кинигэ тахсыбыта. Оттон киһи Галина мин оттон бииргэ үлэлээбитим, мин комсомолга бииргэ үлэлээбиппит, онон хардара били сааһыран истэххэ киһи уруйуон баҕарар эбитин. Хаһан эрэ Өргүөккэ туох конкурс биллэрбитэ Вера Спиридоновна. Онно хоһооммун ыыппыттаахпын. Туорка туох да эппиэт кэлбэтэ гыныма кинигэ подарок кэлбитэ наһаа үчүгэй кинигэ подарок кэлбит онно иһин тугу эрэ суруйабын быһыылаах ол иһин то подарок кэлбитин наһаа үөрбүттүм. Онон булана мин эмиэ били тугу эрэ суруйуохпун баҕаран кэлэр киһи били сааһырдаана хайдар оннук моменнар үөскүүллэр быһыылаах. Онон тын аҕам миигин туһунан эмиэ суруйуохпун баҕарабын. Хайдара дьэ түмүк түмүк курдук тугу эрэ хаалларыахха наада быһыылаах диэн кэлэр эбит. Сөп онон күһэл бөҕө өссө даҕаны биһиэхэ маннык презентациялар буола турдуннар. Эһиил эмиэ биир эмит үчүгэй дьоһуннаах кинигэни таһаарыҥын эмиэ бу курдук дьоммутун түмэн наһаа үчүгэйдик кэпсэтиэхэйиҥ, ыллыахайыҥ, туойуоххайыҥ диэн тураммын бу библиотека быйыл 85 сааһын туолар бу киин библиотека оннук биһиги бэйэбит бу оҥорон таһаарбыт кинигэлэрбитин эйиэхэ бэлэх уунар. Ольга Дмитриевна аатынан библиотека Ольга Дмитриевна аатынан Ольга Дмитриевна ийэтинэн төрдө Өргүөт. Онон чэчик тубарта Өргүөт Күндү доҕоттор, бүгүн дьэ эмиэ бары бэккэ билэр киһибит Саха сир уонна Россия култууратын күөлээх үлэтэ Семен Семен Иван Спиридоновиһы бары билэбит. Кини үс уолуттан улаханнара бүгүн Платон Иванович Семенов кэлэн турар. Баргын? Ага, эйиэхэ тыл бэриллэр. Дьэ барыгытын бу дьоро кээннэн аҕардылыбын. Бүгүн адьахайдаах үөрүүлээх киһи буолла. Түмсүүлээх. Биир обычно били туохха мустааччыбыт. Ким эрэ атаарыыга дуу, анааҥҥа дуу. Били хомолтоҕо үксүн би мустубут бары аймаҕынан түмсэн. Манна били үөрүүгэ праздникка мустаама таҕайах буолааччы. Биир сүмү тоххо похоронайны киһи мустулар буолла мустаан аймаҕынан бары. Онно билсаанньы аймахтаргын. Ата били маннык быраантарга дэҥ-дэҥ мустабыт. Ыһыахтар мустабыт, сууннаһа маннык. Онон бу кинигэ тахыбыта үчүгэй суолталаах. Бу дьиҥинэн биһи сааһыран ардынарга иһин билсэ буолбут. Бэйэбитин көрсөн даҕаны, ыйыталаһан даҕаны. Бу оҕолорбутугар наадалаах кинигэ бу. Суолдьут курдук буолар. Аны көрөннөр бити тугу туох кинигэни хаттахан кимтекин уонна оҕо дьоно дьиҥнэри бата көрөллөр ити кинигэ баар дерево жизни онон дьэ били халгастар кинилэр билсэн барыктара били холор мин үс чугас аймахпын билистим ити кинигэни аттыыр аттыыр дьэрбин уонна ити балтыбын Светлана Юрьевна бу икки эрэ буолла биирдээти үлэлээтэммит. Она үчүгэй киҥэ тату үөрэн туран били дьону хомоҕолуур уонна хаан уруу аймахтар мен биир тохтулар. Били бу били ыллы тоҕулугар кэмигэр буолааммыт тоох үчүгэй билгэ курдук саныырмын. Түмэр. Били маны көрөн баран били эдэр ыччаттар оҕолор иһин тардыһан бартай бу ким этэй ким этэй диэн. Мин олох оҕолорбор оҕолор барылара биэрдим. Били амкай тохтоохтон дерево жизни. Оны били урукку ким эрэ оҥорбута бааты бырга. Онно били барыбытын ким кемтен оҕолоон, ким кемтен оҕоммутун, ким хас киннэн вот на время диэбит. Оны иһин билэллэр, урматаллар. Ата били көрөн билбэттэр, истэллэр эрэ. Маннык буолар били хааскалаайын олох толору уруктаах ахтылардаах кини буолан бу наһаа үчүгэй кинигэ. Мин үөрэн турабын эдьиийбэр. Тобиэс били мин бу хаҥа көрдүм. Истэр истэр эрэтим. Мин мала ол дигин билинне битер. Маруся билинне битер. Мария Сергеевна. Biz маннык кинигэ таххан эрэ диэн. Оны били хаасканы ыппыта. Ээ, манна гына хас мия баар ыппытым. Ээ, бу мин турум, те карбыл ачылай мен мин тоску манан тайлаха олордохпуна эн тураабытын диэбитэ. Онон эдьиийдэрбин де хаҥа билсэммин де хата билистим. Үчүгэй ону биэрэр дьон. Уонна билэ хаалга диби оҕолорбутун иһинэбитин билиннэртэхпит. После бүтэрдэн. Ол это оҕолорбуту барты мин это бэйэм оҕолорбут улан биэттим. Мин эмиэ би хайрыбан сеннера туйбан сүдүнү оҕолоро үспүт. Мин улаханнар буолуон. Мен кэннэ төлүөккэ ол бар, баарны начальник көбүөчүтэ. Он манна олорор ыал биэс оҕолоохтор. Уонна кыра уол Уйбаан куоракка олорор, эмиэ ыал түөрт оҕолоохтор, НБК-ҕа оператордыр. Ол кинигэ мин кыра уолум чиэҥэн бииргэ үлэлиир. Кылгас ыйытыбыт. Эмээххиннээхпин. Үс оҕолоохпун, пока аҕыс сиэннээхпин. Аҕыйах пока. Тар чамахтан бэрэлийбэт. Күндү доҕоттор, бу биһи былытыаммыт барахсан таайа Улуу Ойуунускай аатын сүгэһэ дьарбалытыан диэн. Таһынан биэриэҕэ. Былытыан Ойуунускай сиэн быраата. Аха, билигин не биһа кэлэн олорор, тоқтап биле очередынан баран эбит. Марта Семеновна Сергиянова, бу не Вера Спиридоновна балта. Ийэбинэ. Ийэм ийэтинэ. Үчүгэнинэн тыл этэр ночооттоох баҕайыбыт туох баар үчүгэй тыл барыта этиллэн хаалла бу итиннэ тиэн билиммит туххайбытын курдук итиннэ тиэн манна тиэн диэммин наһаа эрэмнэн олорбутум онно бүтэгэр туох да хаалбата. Аны тибили киһини үбүлүөйүгэр, үөрүүлээх күнүгэр кинини хайдах билсибиккин, өйдүүгүн саныыгын ону Вера Спиридоновна мин оруобуна сүүрбэ сыл анараа өттүгэр көрбүтүм кини миигин Дьокуускайтан кэлэн Үөһэ Бүлүү хаһыакка главный редакторынан эмискэ баҕайы туох даҕаны били атын соҕус былааннардаах киһини ээхпин биэрбэккэ сылдьар киһини эбитиннэрэннэр манна улуус баһылыгар киллэрэннэр бигэргэттэрэ охсоннор үөһэ тойоммутугар Илья Михальчукка түргэн баҕайытык бигэргэттэрэ охсоннор түргэн баҕайытык биир күнүнэн үөһэ хаһыат редактора буолан хаалбытым. Аны Вера Спиридоновна буоллаҕына маннык диэбитэ. Дьэ тоҕойум мин бэйэм эдьиийдээтэр эдьиийим буолабын диэбит. Ону Өргүөт эбит ол иһэн Өргүөттэ барай махтыылар. Онон били туох диэн биир дойдулааҕын аймаҕым биир эбит диэн өйдөөбүтүм дьиҥэ чугас аймаҕым эбит. Онтон аймах быһыытынан Вера Спиридоновнаҕа мин хоно сылдьыбытым аны наһаа болҕомтолоох баҕайы. Дьэ ол улахан тэрилтэбэр кини мин командировкаҕа кэллим аны Вера Спиридоновна отон миэхэ түһэҕин диэн дьиэтигэр хоннордо уонна хасыарда бараары туран этэ хайда былааччыйалаах харбы кини көрдөрөрө диэтэ. Онно киһи кыбыстыбат былааччыйатыны бу баар диэтим аны. Ээ, үчүгэй эбит дии диэт аны итэҕэйинэн куораттан ылалларбыт мото үчүгэй чуоккай буоллаҕа диэн ара киһим буоллаҕына ытыһым муҥунан маны маны кэт диэт аны туоҕу диэтим ара тобус толору кыһыл көмүһүн ара миэхэ уунна аны бэйэбэр баар дии диэтим аны ох маны ото иилин аха диэт аны отто бу биһилэхтээхпин дии диигин аны түөрдүн бардын иилин диэт аны дьэ күлүмүрдээн чаҕылыйан дьэ тиийдим анасы ол тиийэн иннинэ саҥаннык диэбитэ дии ити аты бу аҕыйах киһилээх оттону кэпсиим аны ити ыстааҥҥын уһур диэтэ о хайдах диэтим таһырдьа тымныы баҕайыны хайдах тымныы тиийээри гынаҕыный чоккуннун итаатаата ол үннү тымныы тыгардаарыны ээ уол чакы тоҕону дьэ хаалыам дии диэн ону биир колгуокканан таһаардылар тыбыс тымныыга хаатар биһиги күммүтүгэр буоллаҕына чысхааннаах баҕайы олунньу саамай тымныы күнүгэр ону хаатар автобуспут кэлбэт ону кыйаханан бабылбын дьэ дьэ эппин манна ойоҕостотон ылар эппин диэдэ диэккин килдээр килдээр буолбун сыманы биэрэспит диэримэссе истэхтаахтан баран истэхтаахтан баран такси хакастаата автобуспут кэлбэтэ уонна барар бар буоллаҕына улахан бокуруопка шоколад туттарда уонна билигин хотуттарга киирэргэ мантыкаҕын биэрэҕин диэтэ онон итайылаах коробка шоколадтаах ол олунньуга чараас баай колгуоккалаах уонна барын барыта күһүҥүрдээн чаҕылыҥнаан дьимин киирдим ол туоҕар хотуннарыгар үп үп отделын начальнига Ааһа адьахай строгай баҕайы чүөчэҥин диэн хэрэттэнэн итайылаах химэнэн тиийбиккинэттэн биллэн турар үсүсүрдүгэр түһэрэн туохтан тапталлаах кыыстара буола оҕустум. Онон мин тугу этэбиний биэрэспирдэнэмнэ көрдөххө бу мааны баҕайы гынан баран кини наһаа боппурустуой, уйан баҕайы дууһалаах уонна ити аймахтарыгар даҕаны, доҕотторугар даҕаны бүтэһик тугун баҕарар биэрэргэ кини хаамай эрэллээх доҕор, дьүөгэ уонна бастыҥтан бастыҥ эдьиий дии саныыбын. Онно биһиги биир тойонноох этибит, ол кинини төһө даҕаны араастан күн-дьыл аастаҕын аайы Кинини хоротаабыттарын иһин биһиги бииргэ алтыһан үлэлээбит дьонугар кини саамай чугас уонна истиҥ иһирэх киһи. Илья Филиппович Михалчук курдук дьоһун киһи кини Вера Спиридоновнаны ыҥыран ылан ити Саха полиграф издат издат үлэлэппитэ хаамай туһалаах дии саныыбыт. Ити кэмҥэ хаһыат редактордара бары эдэрдэр этэ уонна кэллэхпитинэ биһи бары Вера Спиридоновна хоһугар этэргэ диэри үрдээҕин ааны тэлэйэн бэйэбит хоспутугар киирэр курдук киирэр этибит. Кини биһигини барыбытын түмэ тардан, түбэ-хоргу бөҕөнү биэрэн, онуттан манна үөһэ билигин үлэлиир кэмнэрбэр Вера Спиридоновна Чуучча дойдутугар пропискалана сыспыта. Онон эргэттэн миэхэ наһаа махтаналлар этэ, Вера Спиридоновна хатыан бу хотун буолуоххуттан ыла дойдутуттан арахпат буолла диэн. Онон мин биэрэстэрдэнэмнэрин наһаа күндүтүк саныыбын. Эдьиийим 65 сааһыгар Өргөккө эмиэ биир дьоһун тэрээһин буолбута. Ону бу балтым Шура эмиэ эрийэн эппитэ бу эбэһээт күрэхтэһии буолар эбит. Бу хоһоон күрэхтэһиитигэр онно эбэһээт эн жюрига барар үһүгүн диэн. Онуттан ол мин кининнигэр улахан элбэх туохтаахпын диэмэбит иэстээх күүстээх буоламмын биир өрөбүлбүн тиэртибэлээн туран биир испирдиинэмнэн ытыктаан тураммын ол дьоһун тэрээһиҥҥэ тиийэммин бэйэм эмиэ сэмэй кылааппын киллэрсибиппиттэн билиҥҥэ диэри үөрэбин. Бүгүн буллаҕына наһаа дьиҥэ учуутал киһиэхэ бириэмэтэ суох буолар. Ону мин онно билиммэппин диэн баран дьэ киһибин үбүлүөйдээх күнүнэн ото ис сүрэхпиттэн иэйэн, куойан эҕэрдэлиибин уонна эйигин кытары алтыһан үлэлээбит кэмнэрим олоҕум саамай чаҕылхай дьоллоох кэмнэр онон дьэ ол сылаас сыһыаммытын санатар мин маны сэмэй бэлэхтиэхпин баҕарбаппын мин олус күндү бэлэхтээх кэлэн турабын сир ону Руох кинигэ буолбатах отой дьонтон атын оҕус туох буолла бэлэх буолла отой туохпун комплекциянын бартын көрдүм онно бу эйиэхэ оруобуна оруобуна бастыаҕа диэн туран мин сылаас тыыным эйиэхэ хаһан баҕарар ханнык баҕарар күнүгэр сылааһынан илгийэхпин диэн туран дохсун ытыс тыаһыгар туттарарбын көҥүллээ. Эт саас диэн дьиҥэ биһиги кэммитигэр биһиги кэммитигэр түөһүйэн хаалбыт билэн аахпыттар оҕонньоттор буолааччылар дии. Оттон мин эдьиийим отой олох оргуйар үөһүгэр сылдьарыттан мин үөрэбин уонна дьоллонобун. Доруобай буол. Спасибо большое. Спасибо, Марта Симоновна. Марта Симоновна биһиги оттон үлэ үлэ-хамнас уонна айар үлэ кыттыһыннарбыт, билсиһиннэрбит дьонноробут. Уонна буолла бу алдьархайдаах тоҕуһуону сылларга туох да туох барыта урусхалланан, идеологиябыт барыта суох буолан, дьэ барытын уруккута барыта куһаҕан диир бириэмэлэригэр уонна саҥалыы олоххо саҥалыы олох тыынын Үөһээ Бүлүү хаһыатыгар киллэрэргэ туох да олох резкай кичи хамсаныылары оҥорбуппут. Ол буоллаҕына олоххо наһаа наадалаах этэ. Марта Симоновна суругун мин олох билэр этим. Кини суруйарын, кини уонна сиригийээннэр уопсайынан бу чуручааннар, сиригийээннэр талааннаах дьоннор буолалларын уонна алдьархай кытаанах санаалаах ханнык даҕаны теченьеҕэ уҥа-хаҥас барбат били этэргэ диэри туппуттара торуоска кэппиттэрэ сэлээппэ дьон буолалларын билэр буоламмын сразу мин тыаҕа тахсаммын бу оргууй ону отумаһы одуулуу одуулуу иһэрэбит ара үчүгэй да үчүгэй красавица би ол хоруйан таҥыннара хатыыбын тоҕо диэтэххэ оһуобай красавица этэ эдэр эрдэҕинэ обуһун хоппойу баттахта Олег хоппорон чуккулаан иҥиннээн дьэ бу эдэр кадр полиграф издат коридорынан хааттаран киллэриэхпин баҕарабын диэ. Көрдүннэр диэмин. Ону була тиийээт даҕаны маамата хотонтон киирдэ тохто оһуобай уппураас диэлээхтэр ону наһаа дьиктиргээтим да таҥаһын сырыйдахтанан күүлэҕэ таҥаһын сырыйдахтанан киирэр эбит ол сүөтүттэн маамата. Аны киирэн бараммын үөс батааска киллэрбэккэбин просто тай быһаарыллыбыт курдук. Эн бу туох диэппин олох өйдүүбүн. Бу эдэргин, талааннааххын, онон бу дойдуга ыарахан бириэмэлэргэ киирэҥҥин хаһыаты баһылыгын диэн. Ону мых-мах тэттэрбэккэ отой ыҥырдым, онто Илья Филипповичка звони гынным, манна маннык талааннаах кыыс баар, давай бу киэһэ прикаһы суруйан ыыт диэн. Ону Володя редакциям оҕонньотторо борохсоттор, үчүгэйкээн баҕай мин иитиллибит дьоннорум бу, сүрэҕим хаанынан ытыыр. Ол гынан баран буолла бу дьоннорун били урукку дьэ демократическай хамсааһыҥҥа иһин олох бэриммэккэ олорбуттара Георгий билэр. Аха туох да былыргыны дьэ отой буотун бэриммэттэр. Ону буола мин киирэн бараммын дьэ эттим туох дьэ дьэ ким кандидатуралааххытый редакция быһааран олоробун гынан бараммын кинилэри этика быһыытынан ыйыттым. Бу эһиги туох кандидатуралааххытый? Ким баарый диэн. Ону вот бэйэлэрин истэриттэн ити оҕонньор ааттаатылар, бу эмээхин ааттаатылар. Оҕунан баран биир киһи ити Марта хайдах буолуой диэтэ. Ол мин сразу хаба тардан оллум. Хайа бу наһаа үчүгэйдик эттиҥ дии. Билигин ити дьонтор бириэмэлэрэ кэллэ. Онон бу маннык дьоннор эһиги өйөөн-убаан үлэлэтиҥ уонна хаһыаккытын оргууй аҕай эдэрдэргэ биэрэн кээһиҥ. А онуоха буоллулар. Ону мин онтон мунньах бүтүүтэ факсынан ыдьа бирикээһэбит ийэр кэллэ. Сразу ол эһиги эппиккитин олох наһаа үчүгэй биһирээтим. Марта Симоновнаны редактор оҥостоҕут, дэлби поддержкалыыгыт, өйүүгүт уонна оргууй аҕай эдэрдэргэ саҥа үйэ дьонноругар хаһыаккытын биэрэн кээһэҕит дии. Бүттэ. Дьэ ону ол оҕонньотторун барахсатта истэр бээлээх буолуохтара дуо? Ол историятын дальше үөһээ билэллэр бэйэлэрэ билэллэр. Мин балтым барахсан хааны да испиттэрэ гынан баран Марта онно бэрэммэтэҕэ. Ото хас эмэ уонунан сылларга редакторынан үлэлээн, олох туох да хаһыат өйүн-санаатын, течениетин бу билигин просто олох наһаа үөрдүм бу Үөһээ Бүлүү хаһыат олох аамай оройуоҥҥа бастыҥ, республикаҕа бастыҥ хаһыат, хаһыаттарга киирсэр. Журналистар эҥин эдэр да буоллалларына күүстээх баҕайы журналистар үлэлииллэр эбит. Онон иһин мин бу дойдубар уларытыы-тэлэритии кэмнэригэр олох бэйэм лептабын бу Марта Симоновнанан киллэрбит курдук саныыбын. Онон оннук да саныыр дьоннор бааллар. Онон өссө даҕаны балтыбар айар үлэтигэр ситиһиилэри баҕарабын. Уонна да билин даҕаны үчүгэй баайы красавица сылдьар току копурончикку кэппэтэх бүгүн. Илья Филиппович биһиги маннаҕаламмыт дойдутугар маннаҕаламмыт хоннору мунньахтаабыппыт уонна Илья Филиппович Архангельскайтан эҕэрдэ ыыппытын миэхэ ону наһаа соһуйбутум төһөлөөх ол кэмтэн кылааспыта буолуо миигин тыа киһитин умнуо тэриччиэммин Илья Филиппович соторутааҕыта Дьокуускай куорат мэрдэриттэн саамай кими ыналыгыт диэн вопроска Фейсбукка первое место ылбыта. Онон ити политическай ол бу бэйэ-бэйэни түҥнэрсии итиннэ туох барыта баар. Ол гынан баран Илья Филиппович кытта мин хаамай дьоллоох күөгэйэр күннэрбэр олох бииргэ үлэлээбитим. Биир 18 сыл бииргэ үлэлээбитим. Хаамай үчүгэй хачы отун миигин үлэбиттэн тустан ылааччы, араас баар этэ. Эмиэ мин биир силигийээн буоллаҕым дии, хөп диэн. Ону буоллаҕына туох диэн. Хаамай сөбүлүүрүм кини киһи санаатын истэр этэ. Киһи мнениетин истэр. Олох итинник салайааччы диэн золото. Уонна буоллаҕына дьэ били өйдөөх муударай уонна чиҥнээх үлэһит чиэһинэй диэбит киһитигэр оннук бэриниилээх. Билигин даҕаны дэҥ-дэҥ подсааттаһабыт, дэҥ-дэҥ бу кинигэ эҥин тахсыбытын иһин баатын билэн олорор. Кэргэнин ырытыйар, онон наһаа улаханнык онно-манна былдьалаабат. Тугунан доруобуйата үчүгэй уонна сахалары кытта наһаа үчүгэй сибээстэр. Өйдүүр дьон өйдүүллэр. Москва, Москва олорор. Онон күндү өй, аны мин түптэ. Эммет. Светлана Юрьевна кэлэн олорор. Бу эмиэ Вера Спиридоновна балта. Арыйма үлэһитэ, баһаалыста. Мин былааны бу ытыктабыллаах Вера Спиридоновна хаалларуу балтатабын. Икки өттүнэн өссөһө. Мин былаана папам, аҕам былаана ийэтэ уонна кини Вера Спиридоновна ийэтэ бииргэ төрөөбүттэр. Юрий Дмитриевич Павлов диэн билэргит буолуо дии. Кини кыыһабын. Онтон иккис өттүтүнэн эттэххэ, Наановтар диэн эмиэ ийэм өттүтүнэн, аны мин бэйэм Валентина Николаевна диэн маамам өттүтүнэн Биэрэс Бирдиэнэмнэ онно иитиллэн улааппыта. Онон мин икки өттүнэн аймаҕым Ааха, ааха, оннук. Ото иһэн биир манна хаан уруу аймахтыыларбыт икки өттүтүнэн. Онон двойном диэн курдук сөп. Мин былааннаттан эдэр көлүөнэ диэххэ дуу, уже сааһырын эрэр буоллахпыт даҕаны. Туох диэн этиэхпин баҕарабын. Бу биэри испирдиэнэмнэ наһаа улахан биһиэхэ хаалар ыччакка уонна инники кэлэр ыччаттарга улахан ааны арыйан биэрдэ диэн бу кинигэни сыаналыыбын. Тоҕо диэтэххэ, биһиги аймахтар ыкса бэйэбитин билсэр эрэ аймахтарбытын кытта билсиһэбит. Һэ? Онтон мин ити Платон Иванович эппитин курдук, икки сылы быһа биир үлэҕэ үлэлээн, биир дьиэҕэ тэбис-тэҥҥэ, хоспут тэбис-тэҥҥэ турар, почти биир пристройга олоробут. Ол тухары кини миэхэ этэр, эн мин балтыта буолаҕын диирсэ. Ону буоллаҕына мин суох өргүөтүн билэбин, гынан баран аймаҕым буотахпын быһылаах диэмин отой чугаһаппаппын. Ону буоллаҕына Уох, эн мин аймаҕаҕын диэн этэ сатыыр. Онтон ааспыкка бу тахсыбыт кинигэ, буролуу сылдьар кинигэтин тутан ылан баран миигин кэлэн, кэл бардыбыт мин эйээ билигин дакаастыам диэтэ. Һэ? Ону былааны мин ээ диэтим, оттон истэбин бу иһин билигинэ холобура үлэ үлэ аймахпыт туһунан эмиэ информацияны биэрэммин билэбин буолаа дии кинигэ тахсарын. Ону дьэ көрдөрдө. Онтукам отой кыдьыктыыр, өргөттөн өргөттөн төрүттээх эрэ аймахтар буотах эбит. Дьиҥнээхтии хаан уруу аймахтар эбиппит. Платон Ивановичтыын. Һэ? Оннук холобура мин онно наһаа өйдөөтүм холобура мин ити кинигэни өссө үчүгэйдик сырыйан били маннык индиритэн көрдөхпүнэ элбэх аймахпын чугас сылдьар дьоннорбун аймах буолалларын билбэккэ сылдьарым буолуо диэн сэрэйэбин даҕаны. Һэ, онон былааны биэрэспирдиэнэмнэ биһиэхэ улахан эппиккэ өссө да биирдэ төгүлэтэбин эдэр көлүөнэҕэ ааны арыйан биэрдэ. Холобура аймахтааһын диэн улахан тоҕус тоҕус көлүөнэни быһа холобура киһи киһини кытта ыал буолуохтаах диэн дии. Холобура билигин бэйэм бэйэҕин аймахтаргын билбэт буоллаххына холобура эн биир ыал буолан да хаалыахха сөп. Холобура хайдах баар буолан хаалыахпыт үзэр буолуо. Дьэ онон холобура билигин уже бу кинигэни көрөн тураммыт биһиги уже сиэннэр холобура мин оҕом ким ханнык эрэ аймах оҕото билсиһээри дуу хайаары дуу гыннахтарына уже уже бу аймахтыылар буолаҕат диэмит оттон уже биллэрэбит буоллаа дии уонна улахан улахан суолталаах аймахтааһын кинигэтин биһиэхэ бэлэхтээбитигэр ытыктаан убаастаан таптаан һыллаан тураммын Улахан баһыыба. Доруобай буол, дьоллоох буол. Күндү доҕоттор, дьэ арыый түмүктүүртэн чугаһаан эрэбит. Билигин манна сиэн кыыс баар эбит, Алия Семенова диэн. Баһалта дьэ бу аймах туга Мин буоллаҕына дьэ били ииппит дьоммун эппитим дии. Лаана Испирдиэн Николаевич уонна Иннокентьева Александра Тихоновна диэн күөх ото тохсук тээбэт үлүскэннээх үлэ дьонноро этилэр. Мин барахсаны биирдэ даҕаны өрө да көрөөхтөөбөттөр этэ. Олох бэйэм хотун бардахпына барар, кэллэхпинэ кэлэр, турдахпына турар, үөрэнэ барыахпын баҕардахпына барар. Ол тоҕо үөрэнэ барбаккын да диэбэт курдук ымдаҕас дьоллор этилэр. Ол барахсаттар буолла миэхэ саамай күндү баан дойдуга күндү быраат уонна балыс бэлэхтээх хаалларбыттара. Ол туйдарбар күн бүгүнүгэр диэри атаахтыы сылдьабын. Ол хаамай тапталлаах балтым ийэм ыарыһах этэ сэттэ сааһыттан бэйэм харах бэйэм ити Светлана тетята. Кристина ол туран көрдөрөрө. Кристина Спиридоновна бу Үөһээ Бүлүү оҕотун барыта харайбыт садик үлэһитэ билиим бэйэтэ тоҕус сиэнэ харайан олорор. Онон буолла бу балтым барахсаҥҥа дьэ балтым миэнэ Кристин диэн хоруйбу хоһооммун бу сиэнэ ааҕан иһитиннэрээри кэлэн олорор. Балтым миэнэ Киристиин, балтым миэнэ Киристиин Нээлэйэн, ахтан аҕан кэлэрин аһара да кэтэстим, амалаҕай майгытын, алаас курдук ырааһын, айыыта суох дууһатын амалыйа ааттыыбын, кыра кыыһым Киристиин, кып-кыра бэйэтин, кыратыттан бигээммин, кыра курдук саныыбын, таптыыр балтым Киристиин Талбан арын таһаатын, татыары тыйаарыҥныы дэйэрин талбаарыччы таптыыбын, таптыыр балтым Киристиин, татыарыйбыт санаатын, тарбахтарын сылааһын таалан таайан ааһабын. Спасибо, Алия. Эрэ күндү доҕоттор, бүтэһик киһи хаалла эҕэрдэлээччилэртэн онон тылы билигин Вера Спиридоновна быраатыгар Николай Николаевич Семеновка быраатым курдук киһиэхэ халааҕа биэрэбин. Дэлби таһынан биэрэбин. Быраатым курдук киһи. Күндү Вера Спиридоновна. Манна дойдугар кэлэн биһигини түмэн билиһиннэрбиккэр, аймахтары, аймахтар тустарынан үчүгэй баайы кинигэ бэлэхтээбиккэр биһиги махтанабыт. Мин Николай Яковлевич Семенов орто уолабын. Бэйэбит бииргэ төрөөбүт уоммут. Бэйэм биэс оҕолоохпун, то есть сиэннэрдээхпин. Бэйэм маны тыа хаһаайыстыбатын оройуон иһигэр олоробун, үөһээ Бүлүү линиятыгар сүөһүлээхпин, былыргылыы. Мин олус үөрдүм. Манна кэлэн мустубут дьоҥҥо эмиэ махталбын тиэрдэбин, эдьиийдэрбин, балыстарбын көрсөммүн олус үөрдүм. Билбэт дьонум диэн ох, барыгытын оҕордохпуттан убайым, быраатым, балтым диэн билсэн улааппыт киһибин. Онон мин Москваҕа Николай Яковлевичка олорон эмиэ үөрэммитим, орто үөрэххэ сылдьан баран дальше үөрэнэ кэлэн баран манна дойдугар кэлэн төннүбэтэҕим. Николай Яковлевич кэл дии сатаабыта даҕаны кэлбэтэҕим. Онно тиийэн оҕо курдук олороммун Лидия Ивановна хаҥаһым олус даҕаны миигин эмтээн онно тиийэн баран кутургуйа буолан хаалбытым. Онно кини бэйэтэ норуот эмчитин курдук эмтээн закаливаниенан эмтэнэммин үчүгэй баатык аһардынан устунан армия барбытым. Онтон кэлэммин кинилэргэ олорон эмиэ үөрүхпүн халҕаан иһэрэн төттөрү дойдубар кэлэн бараммын барбатаҕым. Итинчэ биир сыллаахха эмиэ тиийэ сылдьыбыппыт аҕам уонна эдьиийим буоламмыт кинилэри көрсүбүппүт олус үөрбүттэрэ. Клязьма өрүскэ элбэхтик өтүлээммин кинилэр дачаларыгар үлэлээн ынырык Николай Яковлевич олох уолун курдук барыларыгар барылара билэллэр этэ кинини. Олору кэлэн бу мин быраатым кэллэ диэн аа народнай киһитин Лидия Ивановна, Вера Ивановна куруук көрсөн Иван Николаевичтаахха ыалдьыттаан ол кэмнэрбин олох олус күндүтүк саныыбын. Онно Мамаев Ленины онно сылдьаммын эмиэ билсибитим. Кэлэн кини Санкт-Петербурга ол кэмҥэ Ленинградка үөрэнэр быһыылаата. Каникулугар кэлэ сырыттаҕына ону өйдүүр эбит кини эмиэ. Билигин то бииргэ билсэбит, Ленины кытары бултуубут, алтыыбыт, алтыыбыт, билсэ сылдьабын. Васяны кытары урут-урукката оскуолаттан биир, биир бириэмэҕэ 65 сыллаахтарбыт, онон оҕолорбут эмиэ билигин билсэллэр. Аасканы, ол Олега билбэппин, Аасканы уонна кыра бырааттарбын онтон билсэр, билсэбин. Уонна туох диэхпиний айар үлэҕэр ситиһиилэри куруук маннык доруобай бэйэҕин харыстана сырыт, дьоҥҥо-сэргэҕэ кырдьык олох көрдүҥ даҕаны сыдьаайар олох бу бэйэҕиттэн олох туох кэлэ турар чувствуйдаатым олоҕура Бу бырааттарыҥ, балыстарыҥ олус үөрдүбүт, эн кэлбиккэр уонна билсэ туруохпут диэн оҕолорбутун эмиэ куоракка мин эдьиийдэрим балтым сылдьыбыттара, онно онно билсэннэр олус олус үөрбүттэрэ. Валяны кытары билсэргит буолан. Онон барҕа махтал тиэрдэбин. Спасибо. Бу бары кырыабайдыр манна кэтитээчилэри бары бүттэхтэр Көрдүгүт биллэ көрдүгүт барыбын тахсаатты туэке. Өстө онно олорор биир киһи. Дьэ күндү доҕоттор билигин де түмүккэ мен манна рядом бу сэргэстээх олорон рядом бу сэргэстээх олорор. Бу Вера Спиридоновна дьэ куолаһын били Мария Николаевна санаатын. Дьэ, билигин Николай Чучанов ылламмыт төрөөбүт алааспар диэн этэ Леонид Попукин. Наһаа да үчүгэй булур Дона буоллаҕын түмүккэ биир эмэ күппүөтү үлэхтии диэханыбын уонна хоһоонун ааҕа диэхиннэрии диэханыбын түмүк тула дьиэхэ. Спасибо. Алыс далайан барар эми хатаммата буолла. Оттоҕостук түмүктүөххэ. Наһаа истиҥ, наһаа истиҥ, наһаа үчүгэй киэһэ буолла. Үс аҥаар чаас олох биллибэккэ билигин да олоруох курдукпут. Ону буоллаҕына туох диэхпиний оттон мин ити мин хоһооннорум буола олох бэйэм курдук буор боростуойдар. Хаһан да тупса сатаан дуу, дьэ туохтуу үчүгэй буола сатаан дуу иһин буруллубут хоһооннор буолта. Хайдах ол мөлтөх оҕус этим, хэнтэ урукпар иһин да хойутуур этим, учуталлар иһин да тылларын истээхтээбэт этим, чэ барыта чэ ол хоһооннорбор барыта баар. Уонна хадара куруук бэйэм ханаабын өрө тутан наһаа ордук олорон кэллим быһылаах. Семейнай олохпор эмиэ оннукпун. Ким да дуу, хайдах да дуоһунастанным бары миини истэллэр. Уонна иһитиннэрэр да тэйэбин олох. Бу бэйэм да племянницаларым даҕаны ол туһунан этиэхтэрэ даҕаны. Тыл биэрэр киһи бэккэ этиэхтэрэ этэ. Ол гынан муота хаһан да куһаҕан буолун диэбэппин. Үчүгэй буолун диэн, дьоҥҥо үчүгэйдик сыһыаннаһын диэн, дьоҥҥо обществоҕа олоро үөрэниҥ диэн, төрөөбүт дойдугутун таптааҥ диэн. Киһи төрөөбүт дойдута этигэр-хааныгар сылдьар олох. Төрөөбүт дойдута суох ити баран кэлэн хаалбыт дьонноро мин испэр наһаа аҕынабын. Төрөөбүт дойдуҥ ааһа эркин, тирэх, дууһа, турук. Онон биһиги бу киһи барахсан дьонноох уонна дойдулаах буолан полностью тыынан, тыҥатынан тыынан киһи буола сылдьар эбит. Онон буола мин дьонум бааллар, дойдум баар, аймахтарым бааллар дии санаатахпына бэйэбин олох киһи курдук сананабын. Уонна ханнык да үлэҕэ сырыттахпына, һин эппиэттээх улахан үлэлэргэ үлэлээн сырыттым. Ханнык даҕаны кытаанах быһаарыныылары ылынарга мин куруутун саныыбын дойдубун, дьоннорбун уонна аймахтарбын. Онон бу 70 сааспын хаарбын улларан тураммын, сиэн орто дьахтар олорбут олорор олоҕун олорон кэллим дии саныыбын. Оттон кыайбатаҕым, хатаабатаҕым, сыыспытым хатаабыппынааҕар элбэх буолуо. Ол гынан баран мин сүрэхпинэн, дууһабынан олоробун. Онон дьэ бу кэриэс-хобуруос курдук хоһооннор эмиэ бааллар. Тоҕо диэтэххэ, оттон киһи барахсан үйэтэ кылгас. Онон мэлис да гынан хааллахпына эмиэ хоһооннорбун аахтахтарына дьоннор иһин сэҥээриэхтэрэ, туора сырдык санааны иҥэриниэхтэрэ уонна бу иһин олоххо тапталларын санаалара даҕаны түстэҕинэ үчүгэй баайдык олоххо тардыһан кэлиэхтэрэ диэммин баҕарабын. Хоһоонум дойдум дьонун хомолтотун кыйдыахтын, сарсыҥҥыга эрэли саҕан санаа диэхтин. Хоһоонум оҕолорбун хоптон харыстыахтын, хоһуун сэмэй буоларга холкутук такайыахтын. Хоһоонум доҕотторбун түмсүүннэн түбүгүртүн, тыыннааҕым курдук өрүү тыл сөрүүнүнэн куустун. Хоһоонум аймахтарбын алгыһынан арчылаатын, амарах сүрэх буолан аттыларыгар сырыттыт. Хоһоонум бар дьоннорбор барҕа баайы тосхойдун, барыгытыгар тапталы, баһаам элбэх ыччаты. Бу Иван Иваны мин урок эдэр эдэр кыыс эрдэхпиттэн билэбин. Окономаттан чугаһаспыт айыыбыт уоҕата, конечно, кини чугаһаатаабатаҕа мин даҕаны успейдаабатым Онон бу Уйбааны наһаа бастыыбын уонна вот олох Уйбаан диэн бу наһаа улахан патриот. Наһаа олох сүрэҕинэн, дууһатынан, дьалатынан, тылынан ис кутунан барытынан олох дьиҥнээх үөһээ Бүлүү дьиҥнээх саха. Маннык биир саастыылаахтарым биһи көлүөнэҕэ маннык чаҕылхай дьоннор буоланнар Үөһээ Бүлүү билигин даҕаны Үөһээ Бүлүү ханна да сырыттахпына эҕанааны диэтэх Үөһээ Бүлүүбүн диэ аа ол да иһин диэччилэр. Онон мин киэн туттабын эһигини эмиэ инньэ диэтиннэр ыччаттаргытын эмиэ инньэ диэтиннэр. Онон бу сүрэхпинэн быарбынан суруллубут хоһооннору Иваҥҥа наһаа үчүгэй киэһэни халайан ыыппытын иһин бэлэхтиирбин көҥүллээ. Оттон Борокуоппайаттар буоллаҕына бу кинигэни биэрээйэҕин биһи бэйэбит биэриэхпит. диэбиттэрэ. Онон биэрбэппин. Онон атын ити ырыаһытын чааһынан буоллаҕына наһаа ырыа куотаахпын, конечно. Ол гынан баран буоллаҕына Москва үөрэххэ туттарсыбыппар улахан профессор били араастаан ыллыыгын иҥинниигин иҥниин дьоно дьэ били киирээригин дьэ араас бары буолаҕын буоллаҕа. Ону кэлэрэ кэлэрэ диэтэ, аа кэлэ эн наһаа үчүгэй куоластааххын, олох колоратурнай сопрано. Ити туоха консерваторияҕа туттарсыбаккын дуо диэтэ миигин. Ону мин иһин өйдөөх баар эбиппин, оҕо да буолларбын, эдэр да буолларбын. Оох, мин онно туттарсар кыаҕым суох, первоначальный музыкальный үөрэҕим суох диэтэ. Аха, уонна буола эттим, уонна мин бу тас көрүҥмүнэн бүрэминэн игин туох куругай абааһы кыһын оҕоролорун оонньуур дьон да диир. Оперна инньэ диэммин оҕо иккиэн хараҕа тиэрбэҕэ кэстэ. Татьяна Ларина оруолларыгар барарым эбитэ буолла. Барыам этэ дии. Онтон Мария Николаевна ханаатын били Туйаарма Куонайын ыллыырдарын Татьяна Ларина, Бахчисарайский фонтан иһин ыллыы ыллыы укуһун суохтаах күөгэлдьиэ сылдьар ханаан барамын мин күп-күрэ дьонно миин эриннээҕинэ сорук боллур эрэ оонньотохтор диэн отой даҕаны ырыаһыкка барбатым. Ону олортон о мин режиссер бола режиссер режиссер барабын диэтим. Ону онтон дьэ бу хаха кыыһа нааталарна ылабыт диэн ылбыттара. А так буурдук кыратык бырааһынньыктарга эн кыратык чэпчээтэхпинэ эн ото биир эмэ тугу күппүлэ тылым. Ону буола аан бастаах уруйбут илем оҕобор били эдэр бааһы дьоммун манна эргэ тахсан дьэ ол аны үөрэммэккэ хааллайын диэн аймахтарым дьэ кырыы хараҕынан көрүү үгүн суура билэҕин батта ааха ааха онон буоллаҕына дьэ туохтаан бөҕө буоллаа дии. Эдьиийим өскөҥкө уонна кыыһырбыта. Ити маамам эдьиийэ. Кини уола били тулаайах буолан үөрэммэтэҕин наһаа кэмсинэр эбит. Инньэ гынан бараа диэ диктардыыртахпына этэрэтэ наһаа наһаа талааннааххын. Олох булгуччу үөрэниэхтээххин диир. Ону киһитэ хата эргэ мөскүнэ хаалбыт. Дьэ уотум уулуссаҕа көрдөөн аайы мөҕөр этэ. Онтон дьэ кэлин өй булунаммын диэн курдук дьэ үөрэммитим, үөрэх наадатын өйдөөн үөрэннэҕим дии. Ону ол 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 буоллаҕына эмиэ бу эмиэ бу үөһэттэн эбит. Орой онно эргэ тахсан оҕоломмотоҕум буоллар мен оҕоту буолчахтар буолуохтаах. Ол единственный раз ол ол киһини көрөн харааччы иирэммин оҕолономмун билигин икки кэннээхпин, икки хос сиэннээхпин. Уонна ити уолум ото бу миигин сөмөлүөтүнэн ыытар манна. Даже массыынаҕа даҕаны олордубат. Оннук үчүгэй оҕолоохпун, үлэлии-хамныы дьахтар улаханнык этиллибэт, ыарахан үлэлиир. Онон туох ол онно дьэ оҕолонон иҥинэ сампайданан ыал буолан дьэ ол оҕобун наһаа таптыыр буолаам эдэр буоламмын ону ол аан бастаан ол биһиги ырыата диэн ырыаны суруйбутум. Ол хаамай чугас дьоннорум хаалбыттарынан эһиэхэ наһаа кэпсэл гыныахтара уа диэммин ыллыахпын. Хатамматаҕына. Елена Обутова мелодиятыгар биһиги ырыата. 1971 сыллаахха Утуй, ноктасынан тулугум тахсар күнү көрсүһэ мичилийэр биэбэйэм Харалдьыкка санабыкты Ньургуһунтан эдэргин сүрдэгин он сыдьаайар Үрүҥ күнтэн ыраскы күнүм күндү чыычааҕым күөрэгэйин таптыыбын эдэр сэмэй сүрэхтэр кырачааммын. 无我想呀，木大青呀，东王keler kemim ana oğlum yorguna gelir kemim ana oğlum yorguna. Браво! Эдигер Мария Евсеевна оҕолорун үөрэммитим буоллар ыллаан да аһыыһыдьаххай. Дьэ күндү доҕоттор, бүгүҥҥү дьоһуннаах бу уон кинигэ авторыгар Россия суруналыыстарын союһун чилиэнигэр, Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнигэр, гражданский килбиэн анал бэлиэ хаһаайына Вера Нанова Солдатова бу дьоһуннаах бүгүн истиҥ иһирэх көрсүһүүтүгэр кэлбит биһиги ыалдьыттарбытын бука барыгытыгар ити истиҥ эҕэрдэ буолун Үөһээ Бүлүүтээҕи киин модельнай библиотекатыттан уонна бу кини хоһоонунан бүгүҥҥү дьоро күнү түмүктүөхпүн баҕарабын. Ол курдук наһаа үчүгэй этиилээх хоһоон диэммин талан ыллым. Кини бэйэтигэр олох бу сылдьар Күн сирин көмүс күөнүгэр көҥүл тыыным көччүөрүн тухары көрүлүөм, көҥүл кынатым күпсүөрүн тухары күөрэйиэм, көҥүл санаам күөмчүлэммэтин тухары күн сиригэр, күн сирин күндүтүгэр көҕүйүөм диэн бу Вера Спиридоновна хоһоон тылынан өссө төгүл бүгүн тэрээһин түмүктүүбүн уонна бары дьэ хатка түһүүгэ ыҥырабыт барбытын. Дьэ барыгытыгар махтал. Анастасия Харлампьевна, кэлэҥҥин бүтүн өчөлөрү ылаттаары. Анастасия Харлампьевна, бүтүн өчөлөрү ылан итиннэ уу. Кире күндү доҕоттор баһаалыста кыраһаҕастык кыраһаҕастык куратыбын. Оттон мин хаамай бүтэһиккэ хааллым тонита баҕар манна эдэр оҕолор билбэттэрэ буолуо мин Вера Спиридоновна киниитэ буолабын, быраатын кэргэнэ буолабын. Онон оттон эмиэ өлбүөттэргэ эмэ сыһыаннаах курдукпун, оттон баттамайдарга буолдаҕына оҕонньорбун кытта холбоһоору сылдьан элбэхтик сыыһа аһын аһаан уонна кинилэргэ хонон ыран ааспыт күннэрдээхпин. Ото биллэн турар Вера Спиридоновна сүрдээх үчүгэй кинигэни таһаарбытыттан наһаа үөрэбин уонна бу манна эппит дьонноттон биири умнан кэбистигит. Вера Спиридоновна буоллаҕына Үөһээ Бүлүү араадьыйата саҥарар Үөһээ Бүлүү диэн олохтоох биэриигэ дикторынан үлэлээбитэ. Оччолорго буоллаҕына алтан арга радиоузелга кэлэр этэ уонна туох баар били туоҕун ааҕар этэ. Оттон кини Саҥарар Үөһээ Бүлүү. Инньэ диир этэ. Ону буоллаҕына кини уже үөрэххэ барбытын кэнниттэн Сэмэн Жудович уонна ити партия уонна били пропагандаҕа үлэлии сылдьар Сергей Герасимовичтаах аны миигин ыҥыран ылбыттара. Онон буоллаҕына ким Вера Вера Спиридоновна саҥарар Үөһээ Бүлүү диэнин аны мин салҕаабытым. Онон буоллаҕына диэн туттабын тоҕо диэтэххэ эдьиийбит эдьиийбит Вера Спиридоновна наһаа үчүгэй куоҕун биһиги Инньэ гынан биһиги бүгүн оттон бу Николаевтар уонна бу мин Степановтар дьиэ кэргэттэрин ааттарыттан оттон эҕэрдэбин тиэрдэбин. Хомойуох иһин биһиги кэргэммин кытта Вера Спиридоновнаны кытта оттон киһи көрдөрүһүнүгэр биэрэ туохха медцентргэ бараммыт оттон быраатын кытта хааскаҕа түһэн хайаан иһин сүрдээҕин бэйэ-бэйэлэрин кытта дуоһуйа кэпсэппиттэрэ уонна хааскаҕа түспүппүт онон оттон бүгүн аны туохтааммын аны миигин мөҕүөҕэ диэммин кэргэним мөҕүөҕэ диэммин бу туохха кэлэн мин оттон эҕэрдэбин тиэрдэбин. Оттон бу манна мустубут Өргүөт дьонугар эһиэхэ бу көмөлөһүтэ махтанабын. Миигин кини быһыытынан Өргүөт сиригэр үөрэ-көтө көрсүбүккүтүттэн уонна биллэн турар оттон Өргүөттэргэ иһим туора сыдьааннаах буолуохтаахпыт. Онон мин оҕолорум холобура ыал буоланнар, үөрэхтэнэннэр, аны хос сиэн бэлэхтээннэр, билигин хос сиэн Москваҕа барара чугаһаата. Онон чэ бу кабарыгытыгар ситиһиини, бу кабарыгытыгар доруобуйаны, олох маннык чэгиэн чэбдик, үөрэ-көтө уонна Вера Степановна өссө уһун олоҕу уонна биллэн турар дьиэ кэргэҥҥэр дьолу соргуну баҕарабын. Бу кабарыгытыгар ситиһиини. Чара көрдүм тара. Ча хап боло. Хап боло. О, мен тиэрэмин тиийэн билин.